Und das ganze Volk sagt Amen. Dankeschön. Das war nur die Hälfte des Volkes, aber es ist okay. So, herzlich willkommen, ganz besonders die, die gestern nicht da waren. Bonsoir à tous, surtout à ceux qui n'étaient pas là hier soir. Fühlt euch wohl. Sentez-vous à l'aise. Schön, dass du da bist. C'est beau que tu sois là. Ich habe gerade von den Mitarbeitern so eine Nachricht bekommen. Des collaborateurs, j'ai eu une information. Ich soll es sagen. Il faut que je le dise. Ich muss es sagen. Il faut que je le dise. Ich muss auch gehorsam sein. Parfois, il faut que j'obéisse. Weißt du, wenn man mit so vielen Frauen zusammenarbeitet, Tu sais, quand on travaille avec tellement de femmes, muss man gehorsam sein. il faut obéir. Okay, Sie haben gesagt, ich soll sagen, dass nachher, wenn man für die Kranken betet oder wenn man für die Menschen beten, bitte seid im Raum nicht so laut. Il faut que je vous dise que tout à l'heure, quand on prie pour les malades ou pour les gens, s'il vous plaît, dans la salle, ne soyez pas aussi bruyants ou ne parlez pas. Sortez, s'il vous plaît, pour parler. Wenn du unbedingt dem Nachbar erzählen musst, was er morgen kocht, kannst du draußen machen. Si tu veux absolument raconter à ton voisin ce que tu cuisines demain, tu peux faire ça dehors. Respektiert es. Respectez cela, s'il vous Ja, plaît. es gibt Leute, die stehen in der Gegenwart Gottes. Il y a des gens qui sont dans la présence de Dieu. Die freuen sich, dass sie anbeten können. Ils se réjouissent qu'ils peuvent adorer Dieu. Die genießen es. Ils dégustent cela. Und wenn dann hinter dir Leute sind, wie laut reden, das ist störend. Et si quelqu'un parle derrière toi, ça dérange. Habt ihr das auch schon mal erlebt? Vous avez déjà vécu ça? Du bist in der Anbetung Tu es comme ça dans l'adoration. und dann hörst du Leute einfach quatschen hinter dir. Et derrière toi, tu entends des gens qui discutent. Das ist wahrscheinlich dein Nachbar oder jemand, du nicht, aber dein Nachbar. C'était sans doute le voisin, pas toi. Bon, Okay, ok. seid ihr bereit? Est-ce que vous êtes prêts? Ich möchte euch ein kleines Bibeltext lesen. J'aimerais vous lire un petit verset biblique. Kennt ihr alle? Da steht sogar mehrmals in der Bibel drin. C'est écrit dans la Bible, même plusieurs fois. Und das ist die Taufe von Jesus. C'est le baptême de Jésus. Ich lese es einmal auf Deutsch On va lire une fois en allemand und dann hört das auf Deutsch, Französisch. et après en français. Und es geschah an jeden Tagen, Jesus kam von Nazareth in Galiläa und wurde vom Johannes im Jordan getauft. Und sobald er aus dem Wasser heraufstieg, sah er den Himmel sich teilen und der Geist wie eine Taube auf ihn runterfallen. Und eine Stimme kam aus dem Himmel: Du bist mein geliebter Sohn, an dem habe ich wohlgefallen. Sie sucht die Taufe. Schon lese ich so Französisch. Das hast du nicht gefunden? Sie hatte Zeuge Jehova Bibel. Steht da, c'est donc marqué quelque part les gros titres Baptême de Jésus. Yeah. En ce temps-là, Jésus vint de Nazareth en Galilée et il fut baptisé par Jean dans le Jourdain. Au moment où il sortait de l'eau, il vit les cieux s'ouvrir et l'Esprit descendit sur lui comme une colombe. Et une voix fit entendre des cieux ces paroles: Tu es mon fils bien-aimé, en toi j'ai mis toute mon affection. Aussitôt, l'Esprit poussa Jésus dans le désert, où il passa 40 jours tenté par Satan. Il était avec les bêtes sauvages et les anges les suivaient. Okay. Ich möchte über einen Vers ganz besonders reden. J'aimerais parler d'un verset très précisément. Als vom Wasser rauskam, Quand il sortait de l'eau, ist der Himmel aufgerissen. le ciel a été déchiré. Die
Die französische Übersetzung sagt, der Himmel ist aufgerissen. En français, la traduction, le ciel est déchiré. Weißt du, das bedeutet, Ça signifie, dass der Himmel kann aufgerissen sein oder er kann zu sein. ça signifie que le ciel peut être déchiré ou il peut être fermé. Und wenn der Himmel sich aufreißt, Et quand le ciel se déchire, kommt etwas vom Himmel runter. il y a quelque chose qui descend du Da ciel. kam der Heilige Geist auf Jesus Le Saint-Esprit vient sur Jésus in der Form einer Taube. sous forme d'une colombe. Und da hat Gott gesprochen. Et Dieu a parlé. Das ist mein geliebter Sohn. Celui-là, c'est mon fils bien-aimé. Was ist dann passiert, dass der Himmel aufgerissen ist? Qu'est-ce qui s'est passé pour que le ciel se déchire? Ich glaube, das ist etwas, wo wir verstehen können. C'est quelque chose que nous pouvons comprendre. Himmel zu, Himmel offen. Le ciel ouvert, ciel fermé. Und wahrscheinlich haben viele von euch schon diese Erlebnisse gemacht. Sans doute, beaucoup d'entre vous ont déjà fait cette expérience. Bis im Gottesdienst, Tu es au culte, es wird gepredigt, on prêche devant, es wird schön gesungen, il y a de beaux chants, ist alles toll, ist alles biblisch, tout est biblique, tout est très bien, aber der Himmel ist zu. mais le ciel est fermé. Ein bisschen Heiliger Geist ist da, Il y a un petit peu de Saint-Esprit, weil der Heilige Geist wohnt in uns drin. parce que le Saint-Esprit habite en nous. Und wenn du dann predigst, kommt ein bisschen etwas raus. Et quand tu prêches, il y a quelque chose qui sort. Aber du spürst trotzdem, der Himmel ist zu. Mais tu sens quand même le ciel est fermé. Wisst ihr, von was ich rede? Vous comprenez de quoi je parle? Ich möchte nicht über etwas erzählen, wo ihr keine Ahnung habt. Je ne veux pas raconter quelque chose dont vous ne comprenez rien. Der Himmel Le ciel, kann zu sein. il peut être fermé. Du kannst auf ein christliches Konzert gehen. Tu peux aller à un concert chrétien, Und es ist super Musik. il y a une super musique, Ganz toller Rhythmus. il y a un super rythme, Die Leute haben eine Freude. les gens ils ont de la joie. Es ist tolle christliche Musik. C'est vraiment une musique chrétienne géniale, Aber der Himmel ist nicht offen. mais le ciel n'est pas ouvert. Weißt du, wir haben uns so dran gewohnt, eine Himmel wie zu ist, dass wir es vielleicht wahrnehmen und sagen, ja, es ist okay, es ist halt so. Et on a tellement l'habitude que le ciel est fermé qu'on ne remarque plus et qu'on dit bon ben c'est comme ça. Vielleicht hast du das selbst erlebt. Peut-être que tu as vécu toi-même, Du betest tu pries zu Hause, chez toi à la maison, du hast gerade das Seminar gehört über Gebet, tu as là entendu un séminaire sur la prière, du hast ein Buch gelesen über ou tu as Gebet, lu un livre, du hast alles umsetzen donc tu essaies de tout pratiquer. und irgendwo merkst du, dass dein Gebet geht bis an die Decke in deinem Zimmer. Et tu as l'impression que tes prières vont que jusqu'au plafond, mais ne traversent pas. Habt ihr das auch erlebt? Vous avez aussi vécu ça? Und das ist frustrierend. Et ça, c'est frustrant. Aber es gibt vielleicht Momente, Mais il y a peut-être des moments, du hast vielleicht gar nicht entdeckt, warum. tu sais peut-être même pas pourquoi, Du hast gebetet tu as prié, und plötzlich spür ich, wow, et tu sens tout d'un coup, waouh, es ist offen. c'est ouvert. Und etwas von oben kommt runter. Et quelque chose de là en haut descend. Es ist offen zwischen dir und dem Himmel. C'est ouvert entre toi et le ciel. Bei Jesus Chez Jésus, ist der Heilige Geist runtergekommen. le Saint-Esprit est descendu. Eine Taube kam auf ihn Une colombe est descendue. und die Stimme Gottes kam. Et la voix de Dieu est venue. Boah, das muss etwas gewesen sein. Ça a dû être quelque chose de fantastique. Und weißt du, es ist, glaube ich, eins der wichtigsten Sachen, Himmel aufreißen. Vous savez, c'est quelque chose qui est très important, c'est de déchirer le ciel. Du kannst Christ sein, Tu peux être chrétien, du bist errettet, tu es sauvé, bist Kind Gottes tu es enfant de Dieu, und du machst alles richtig. tu fais tout juste, Aber der Himmel ist zu. mais le ciel est fermé. Und du gehst in eine Gemeinde Tu vas dans une église, und der Pastor ist lieb le pasteur est gentil, und die Menschen sind lieb. les gens sont gentils, Er ist halt biblisch, vous êtes tous bibliques, er macht guten Lobpreis. vous faites une belle louange, Ist alles toll, tout est bien, aber der Himmel ist zu mais le ciel est fermé. und das jahrelang. Et pendant des années, Aber es ist halt so. mais c'est comme ça, vous dites. Und dann hört man Predigten, Et alors on entend des prédications, du musst treu bleiben. il faut que tu sois fidèle. Achtung wegen der Sünde. Attention le péché, Du musst regelmäßig kommen. il faut que tu viennes régulièrement. Du musst die Bibel lesen. Il faut lire la Bible, Alles richtig. tout est juste. Du musst dich taufen lassen. Il faut que tu te laisses baptiser. Und du lässt dich taufen. Et tu te laisses baptiser, Das ist schön, c'est bien, aber der Himmel geht nicht auf. mais le ciel s'ouvre pas. Vielleicht wirst du noch gesegnet. Peut-être qu'on te bénit encore, Schön, c'est bien, aber der Himmel geht nicht auf. mais le ciel ne s'ouvre pas. Warst du schon an Orten, Est-ce que tu étais déjà à des endroits wo der Himmel aufgeht? où le ciel s'est ouvert? Warst du schon an Erweckungsgottesdienst, Est-ce que tu étais déjà à des cultes de réveil wo du reingehst und wow,
Et tu rentres, tu dis, waouh, Der Himmel ist offen. le ciel est ouvert. Engel kommen runter. Les anges descendent. Das Übernatürliche ist da. Le surnaturel est là. Menschen werden geheilt. Les gens sont guéris. Es gibt prophetische Worte. Il y a des paroles prophétiques. Waouh. Denk, ja, jetzt gehe ich nach Hause. Et tu dis, maintenant je rentre chez moi. Ganz treu gehst du in deine Gemeinde. Et fidèle, tu vas dans ton église. Du kommst rein Tu rentres und du spürst, der Himmel ist zu. et tu sens le ciel est fermé. Ist traurig. C'est triste. Es ist halt so. Mais c'est comme ça. Das Wort kann ich nicht hören. Cette parole, je ne peux plus l'entendre. Es ist halt so. C'est comme ça. Nein, es ist nicht so. Die Bibel sagt etwas anderes. Non, c'est pas comme ça. La Bible dit autre chose. Gott möchte, Dieu voudrait dass wir den Himmel que aufreißen. nous déchirions le ciel. Gott möchte Männer und Frauen Dieu voudrait que des hommes et des femmes, haben die Fähigkeit, qu'ils ont la den capacité Himmel aufzureißen. de déchirer le ciel. Wenn ich einen Gottesdienst mache Quand je fais un culte und der Himmel wird nicht aufgehen, et le ciel ne s'ouvrirait pas, würde ich depressiv nach Hause gehen. tu rentrerais dépressif chez toi. Ich bin kein außergewöhnlicher Mensch, Moi, je ne suis pas une personne extraordinaire, aber ich weiß, mais je sais, Gott hat mir etwas gegeben, Dieu m'a donné quelque chose, nicht als toller Prediger, pas comme un super orateur, aber etwas, das den Himmel aufreißt. mais quelque chose qui déchire le ciel. Weißt du, es ist mein Wunsch, Tu sais, c'est mon désir dass jeder wie Lobpreis macht. que chacun qui fait la louange Nicht ein super Sänger ist ne soit pas un super chanteur und unbedingt alle Instrumente spielen kann, et qu'il sait jouer tous les instruments, aber dass etwas hat. mais qu'il a quelque Wenn chose. anbetet, Quand lui fait de l'adoration, geht der Himmel auf. le ciel y s'ouvre. Ich möchte Evangelisten sehen, Moi, j'aimerais voir des évangélistes. wenn sie das Evangelium verkündigen, Quand ils prêchent l'évangile, geht der Himmel auf. le ciel s'ouvre Und Engel kommen et runter. des anges descendent Und der Heilige Geist kommt et le runter. Saint-Esprit descend Und der Geist der Buße kommt runter. et l'esprit de repentance descend Und die Leute sind total berührt. et les gens sont touchés. Nicht, weil einer toll predigen kann, Pas parce que quelqu'un sait bien prêcher, weil der Evangelist parce qu'un évangéliste etwas hat, a quelque chose den Himmel aufzureißen. pour déchirer le ciel. Wenn du etwas hast, Si tu as quelque chose wie den Himmel aufreißt, qui déchire le ciel, du wirst sehen, dein Hauskreis wird wachsen. tu vas voir que ton groupe de maison va grandir. Dein Gebetskreis wird groß werden. Ton groupe de prière va devenir grand. Die Gemeinde wird wachsen. L'église va Die grandir. Leute werden kommen, Les gens vont venir weil die spüren, parce qu'ils sentent, da ist etwas. là, il y a quelque chose. Das ist nicht normal. C'est pas normal. Das ist keine Religion. C'est pas de la religion. Das ist kein Spiel. C'est pas un jeu. Da ist Gott hier. Là, Dieu est Da là. ist die Kraft Gottes Là, il y a la da. puissance de Dieu. Und ich glaube, das ist das Wichtigste. Et je crois que c'est l'essentiel. Und weißt du, das lernt man nicht in der Bibelschule. Et tu sais, ça, on l'apprend pas à l'école biblique. In der Bibelschule lernt man so viele Sachen, À l'école biblique, on apprend tellement de choses, aber nicht den Himmel aufreißen. mais pas déchirer le ciel. Weil meistens die Lehrer selber nicht wissen, wie es Parce geht. que souvent, les enseignants ne savent pas eux-mêmes comment ça fonctionne. Das ist ein Geheimnis. Et ça, c'est un secret. Und das erzähle ich das nächste Mal, wie ich komme. Et ça, je vous le raconte la prochaine fois. Je vous le raconte la prochaine fois que je viens. Ich glaube, das ist das Wichtigste. Je crois que c'est l'essentiel. Gott braucht Männer und Frauen, Dieu a besoin d'hommes et de femmes die reißt den Himmel auf, qui déchirent le ciel dass kommen kann. pour qu'il puisse venir. Weißt du, zwischen der Erde und zwischen dem Himmel oben gibt es verschiedene Etagen und verschiedene Himmel. Tu sais, entre la terre et le ciel, il y a plusieurs étages, il y a plusieurs ciels. Da gibt es die unsichtbare Welt Il y a un monde invisible. und da gibt es die Geisterhexerei, Il y a l'esprit de sorcellerie, dämonische Mächte, les puissances démoniaques ganz viele Sachen. et beaucoup de choses. Und wir Christen, Et nous, les chrétiens, wenn wir ganz nett sind quand on est très gentil und die Sünde wegmachen, et on enlève les péchés, dann gibt es so Glocken, il y a comme ça, comme une cloche, Schutz, une protection, Schutz vom Feind. protection de l'ennemi. Und Gemeinde Jesus Et l'église de Jésus hat so eine Glocke. a comme ça une cloche au-dessus d'elle. Da kann man unter der Glocke alles Christliches machen. Et sous cette cloche, on fait tout ce qui est chrétien. Aber ich habe eine Frage, gibt es mehr, als wie unter dieser Glocke ist? Et une question, est-ce qu'il y a plus que ce qu'il y a sous cette cloche? Und weißt du, was Gott zurzeit machen möchte? Tu sais ce que Dieu voudrait faire en ce moment? Die Glocke aufmachen. Ouvrir cette cloche. Und ich glaube, dass heute Abend viele Menschen da sind Et je crois que ce soir, il y a beaucoup de personnes und die haben ici Sehnsucht, et ils ont soif. zu wissen, was es neben der Glocke gibt. Qu'est-ce qu'il y a à côté de toutes ces cloches? Vielleicht haben wir
Jahre so das System Gemeinde gelebt. Peut-être que pendant des années maintenant, on a un système d'église pareil. Und das ist so, hat überlebt jahrelang. Et comme ça, pendant des années, on a survécu. Aber wir kommen in eine neue Zeit, Mais on va rentrer dans un nouveau temps wo Erweckung kommen wird. où le réveil va venir Und wo jede Glocke zerbrochen sein muss. et où toute cloche comme ça doit être détruite. Dass die Glocke aufgehen Pour que ces cloches s'ouvrent und dass es Leute gibt, et qu'il y ait des personnes die den Himmel aufreißen. qui déchirent le ciel. Ich komme zurück zu Jesus. Je reviens à Jésus. Warum ist der Himmel aufgegangen, als er von der Taufe rauskam? Pourquoi le ciel s'est ouvert quand Jésus est sorti du baptême? Er wird so etwas gemacht haben, Il a donc fait quelque chose dass der Himmel aufgerissen ist. pour que le ciel s'est déchiré. Wisst ihr, was er als erstes gemacht hat? Vous savez ce qu'il a fait en premier? Er war gehorsam. Il était obéissant. Er wusste, Gott möchte, dass sich taufen lässt. Il savait, Dieu voulait qu'il se fasse baptiser. Und jetzt geht er an den Jordan Et maintenant, il va au Jourdain und dann sieht er Johannes der Täufer. et il voit Jean-Baptiste. Und im anderen Evangelium Et dans un autre évangile, sieht ihn Johannes kommen Jean le voit venir und er sagt, das ist der Mann Gottes. et il dit, ça, c'est l'homme de Dieu. Ich taufe mit Wasser, Moi, je baptise d'eau, aber er wird mit Feuer taufen. mais lui va baptiser avec du feu. Und ich bin nicht mal würdig, Et je ne suis même pas digne ihm die Schuhriemen aufzumachen. de lui ouvrir la sangle de ses sandales. Johannes weiß, Jean sait, ich bin Prophet, je suis prophète, aber er mais lui, ist der Sohn Gottes. c'est le Fils de Dieu. Und jetzt kommt der Sohn Gottes Et maintenant, le Fils de Dieu vient und will sich taufen lassen vom Johannes. et veut se faire baptiser par Jean-Baptiste. Und Johannes sagt, Et Jean dit, du bist der Große, c'est toi le grand, ich bin der Kleine. moi je suis le petit. Du musst mich taufen. Il faut que toi tu me baptises. Und Jesus sagt, Et Jésus dit, lass es geschehen, réalise-le maintenant, mach es. fais-le. Was macht er? Qu'est-ce qu'il fait? Er tut sich demütigen. Il s'humilie. Er lässt sich von einem kleineren taufen. Il se laisse baptiser par un plus petit. Er geht runter. Il descend. Er war Gott. Il était Dieu, Er wurde Mensch. est devenu homme, Er hat dich gedemütigt. il s'est humilié. Wenn du die Gabe willst, den Himmel aufreißen, Si tu veux avoir le don de déchirer le ciel, dann wirst du dich öfters demütigen müssen oder wollen vor Gott. il faut souvent que tu t'humilies devant Dieu ou devant Dieu. Wenn du dich demütigst, Si tu t'humilies, berührst du das Herz Gottes. tu touches le cœur de Dieu. Soll ich es nochmal sagen? Il faut que je répète cela. Wann hast du das letzte Mal gedemütigt? Quand est-ce que tu t'es humilié la dernière fois? Nicht gejammert, weil es dir schlecht geht, Pas que tu aies gémi parce que tu vas pas bien, weil du dich gedemütigt hast. parce que tu ne t'es pas humilié, Dich hinknien mais t'agenouiller vor jemand. devant quelqu'un, Jemand die Füße waschen. de laver les pieds de quelqu'un, Jemand wie, ja, viel tiefer ist wie du. quelqu'un qui est beaucoup plus petit que toi, Ihn erheben de l'élever in die Gegenwart Gottes. dans la présence de Dieu. Jesus war gehorsam und hat sich gedemütigt Jésus était obéissant et s'est humilié und hat sich taufen lassen. et s'est laissé baptiser. Und das war so stark, Et c'était tellement puissant dass der Himmel aufgerissen ist. que le ciel a été déchiré. Und die Engel und die Gegenwart Gottes kamen runter. Et les anges, la présence de Dieu est descendue. Du musst dran denken, Il faut que tu saches, jedes Mal, à chaque fois wie du dich demütigst que tu t'humilies für Gott pour Dieu, und du dein Fleisch kreuzigst, que tu crucifies ta chair, bekommst du von Gott etwas, um den Himmel aufzumachen. tu reçois quelque chose de Dieu pour déchirer le ciel. Gib dir ein Beispiel. Je te donne un exemple. Ich hatte einen Prophetenkreis, einen Mitarbeiterkreis J'avais un groupe de prophètes, de collaborateurs. und wir haben uns immer getroffen, um zu beten.
on se réunissait toujours pour prier. Und das war noch ein Kreis von 7 Leuten. Et c'était un groupe de 7 personnes. Und wir haben niemand anders reingelassen. On ne laissait se joindre personne à nous. Und jede wichtige Entscheidung haben wir 7 gebetet und Gott verlangt eine Antwort. Et pour les choses importantes, on a prié ensemble et on a demandé à Dieu de nous répondre. Und Gott hat immer zu uns alle gesprochen. Et Dieu nous a toujours parlé à nous 7, à chacun. Da haben wir am Sonntagmorgen bei uns privat uns getroffen. Et un dimanche matin, donc on s'est rencontrés en privé chez nous. Und dann klingelt's. Et ça sonne. Und da war ein Bruder, wie ab und zu in die Gemeinde kam. Et il y avait là un frère qui de temps en temps venait à l'assemblée. Und der hat es gehört, dass wir uns treffen. Et il avait entendu qu'on se réunissait ici. Und er war nicht eingeladen. Il n'était pas invité. Und er sagte, er möchte mitmachen. Und er klingelte und sagte, ich möchte mitmachen. Et il sonne et il dit, je veux venir avec vous, je veux participer. Und es war kein ausgewogener Mensch. C'était pas une personne équilibrée. Ja, ziemlich noch im Fleisch. Il était assez dans la chair. Und dann ist er schon runtergegangen in den Gebetsraum. Et il est déjà descendu, il était en train de descendre dans la salle de prière. Und das hat mich total genervt. Et ça m'avait énervé. Und ich gesagt, wie kann ich diesen Mann rausmachen? Et j'ai réfléchi, comment est-ce que je peux de nouveau faire ressortir cet homme? Der war nicht eingeladen. Il n'était pas invité. Und er passte nicht rein. Et il n'allait pas bien avec ce groupe. Und ich habe auch nicht unbedingt sehr gemocht. Et je l'aimais pas forcément beaucoup. Und dann, das waren meine Gedanken. Ça, c'était mes pensées. Wie komme ich jetzt diesen Mann raus? Comment est-ce que je peux maintenant faire que cet homme reparte? Und dann sprach der Heilige Geist zu mir. Et le Saint-Esprit me parlait alors. Wasch ihm die Füße. Lave-lui les pieds. Weißt du, was ich gesagt habe? Tu sais ce que j'ai dit? Herr, ich wasche alle anderen die Füße, ab dem nicht. Seigneur, je lave à tous les autres les pieds, mais pas celui-là. Und dann sagt der Pierrot, Alors il dit, Pierrot, bitte schön, wasch ihm die Füße. s'il te plaît, lave-lui les pieds. Und ich sagte, Herr, Et je disais, Seigneur, ich weiß nicht, wo der Eimer ist, ich weiß nicht, wo der Schwamm ist. je ne sais pas où il y a l'éponge, je ne sais pas où il y a le seau. So, der Herr sagt, doch, du weißt, in der Garage, hinter der Tür. Et le Seigneur dit, si tu sais où c'est dans le garage, derrière la porte. Die waren gerade am Lobpreis machen. Donc ils étaient en train de faire la louange. Gut, wenn der Herr schon den Schwamm sieht, Et je dis, ok, si le Seigneur voit déjà l'éponge. bin ich aufgestanden Donc je me suis levée. und habe den Schwamm und den Eimer und Wasser geholt. J'ai cherché le seau, de l'eau, une éponge. Und ich bin dann zu diesem Typ gegangen Je suis donc allée chez ce type und ich sagte, ich möchte die Füße waschen. et je lui dis, j'aimerais vous laver les pieds. Und ich bin fast sicher gewesen, Et j'étais presque sûre dass er mal sagt, spinnst du? qu'il me dit, t'es fou toi? Und ich gehe hin und frage ihn. Et je vais chez lui, je lui demande. Und er sagte, okay. Il dit, ok. Ich habe ihm die Füße gewaschen. Je lui ai lavé les pieds. Und das ist auch jemand, der nicht unbedingt mich gemocht hat. Et c'est pas forcément quelqu'un qui m'aimait vraiment. Und im Moment, wie ich die Füße wasche, Et au moment où je lave les pieds, geht der Himmel auf. le ciel s'ouvre. Und die Gegenwart Gottes kam. Et la présence de Dieu est descendue. Und ich kann das sagen, der Typ war ein harter Knochen. Et je peux te dire que ce type, c'était vraiment un dur. Und das brach er. Et là, il s'est effondré. Er hat gezittert am ganzen Leib. Il tremblait de toute sa chair. Er hat geweint. Il a pleuré. Ich habe ihm die Füße gewaschen. Je lui ai lavé les pieds. Das Ergebnis, Résultat, es wurde einer der besten meiner Unterstützer. c'était un de mes meilleurs collaborateurs. Und er hat mich öfters in den Reisedienst persönlich gefahren mit dem Auto. Et souvent, c'est lui qui m'accompagnait quand je partais avec la voiture, qui me conduisait. Wenn wir uns demütigen, Quand nous nous humilions, geht der Himmel auf. le ciel s'ouvre. Das hat uns Jesus gelernt. Ça, c'est ce que Jésus nous a appris. Und jetzt möchte ich an mein Geheimnis kommen. Maintenant, j'aimerais arriver à ce mystère, à ce secret. Vielleicht hast du es noch nie gehört, Peut-être que tu ne l'as jamais entendu, aber jeder, wie heute Abend hier sitzt, mais chacun qui est assis ici ce soir, und jeder, wie Jesus kennt und zuschaut, et chacun qui connaît Jésus et qui regarde, hat etwas, a quelque chose wo du das Herz Gottes bewegen kannst. où tu peux toucher le cœur de Dieu. Und das ist fast immer bei jedem anders. Et c'est presque pour chaque personne autre chose, différemment. Ich sag's nochmal. Je répète, Du
Toi, hast etwas, tu as quelque chose was der neben dir nicht hat, que celui à côté de toi n'a pas, wo du das Herz Gottes berühren où kannst. toi, tu peux toucher le cœur de Dieu. Und wenn du das rausfindest, Et si tu découvres ça, wirst du öfters den Himmel mit aufreißen. tu vas souvent déchirer le ciel avec lui. Du denkst, das ist jetzt kompliziert. Tu penses maintenant, ça c'est compliqué. Ich probiere das mal einfach zu erklären. Je vais essayer de vous expliquer ça simplement. Ich bin ungefähr 46 Jahre verheiratet. Je suis mariée à peu près depuis 46 ans. Ich weiß, Je sais, das ist ein Geheimnis. c'est un secret, Ich werde es euch nie erzählen. je ne vais jamais vous le raconter. Ich habe etwas, Moi, j'ai quelque chose wo ich weiß, wo ich das Herz von meiner Frau berühren kann. où je sais que je peux toucher le cœur de mon épouse. Ich benutze es auch nicht viel. Je ne l'utilise pas souvent, Aber ich weiß, mais je le sais. wenn es ernst wird, Quand c'est sérieux, dann habe ich etwas, j'ai quelque chose wo ich ihr Herz berühren kann. où je peux toucher son cœur. Meine Frau, Mon épouse, die weiß, elle sait, sie hat etwas, elle a quelque chose wo sie mein Herz berühren kann. où elle peut toucher mon cœur. Und sie wird das auch nicht jemand anders erzählen. Et elle ne va pas raconter ça à d'autres personnes. Wenn du in einer Ehe, Quand dans un couple, du das nicht herausgefunden hast, si tu n'as pas trouvé cela, wirst du nie die perfekte Ehe haben. tu n'auras jamais le couple parfait. Weil Gott hat dir etwas geschenkt, Parce que Dieu t'a offert quelque chose wie du das Herz deinem Partner berühren kannst. où tu peux toucher le cœur de ton partenaire. Es gibt viele Eltern hier, Il y a beaucoup de parents, du hast Kinder tu as des enfants, und die Kinder meistens wissen auch, wie sie das Herz von der Mama oder vom Papa berühren können. les enfants savent souvent comment ils peuvent toucher le cœur de leur papa ou de leur maman. Es ist ein Geheimnis. C'est un secret. Du kennst den anderen. Tu connais l'autre. Wenn du Gott kennst, Quand tu connais Dieu, dann wirst du wissen, tu sauras, es gibt Sachen, il y a des choses wo du das Herz Gottes berühren kannst. où tu peux toucher le cœur de Dieu. Ich habe etwas, Moi, j'ai quelque chose. ich werde es euch nicht erzählen, weil es mir gehört, Je ne vais pas vous raconter cela parce que ça, c'est à moi, wo ich das Herz Gottes berühren kann. où je peux toucher le cœur de Dieu. Und ich benutze es nie, um zu manipulieren. Et je n'utilise pas ça pour manipuler. Ist egal, was ich brauche. Peu importe ce que j'ai besoin, Ich habe so einen Code, j'ai den comme gebe ich dir ça ein un code que je donne. und dann geht der Himmel auf und Gott gibt es. Je le donne ce code et le ciel s'ouvre et Dieu donne. Das ist es nicht. C'est pas ça. Es ist etwas in meinem Herzen drin C'est quelque chose dans mon cœur und das ist heilig. et ça, c'est saint. Es ist etwas Heiliges, wie da drin ist. C'est quelque chose de saint qui est là-dedans. Nicht mal meine Frau weiß es. Même pas mon épouse le sait. Es ist ein Geheimnis zwischen mir und Gott. C'est un secret entre Dieu et moi. Das ist Gott kennen. Ça, c'est connaître Dieu. Entdecke es. Découvre cela. Entdecke es. Découvre cela. Es kann dein Leben retten. Ça peut sauver ta vie Viele Situationen. dans beaucoup de situations. Du hast Freundschaft mit Gott. Tu as une amitié avec Dieu. Freundschaft bedeutet, Une amitié signifie, wenn Gott etwas unbedingt will quand Dieu veut absolument quelque chose von dir, de toi, bist du bereit, es zu geben? est-ce que tu es prêt à le donner? Bist du bereit? Est-ce que tu es prêt? Freundschaft geht immer an beide Seiten. Une amitié, c'est toujours dans les deux sens. Was ganz wichtig ist, Quelque chose de très important. lerne gehorsam zu sein dem Heiligen Geist. Apprends à être obéissant au Saint-Esprit. Ich gebe dir ein Beispiel. Je te donne un exemple. Wir haben irgendwo in Bayern eine Freizeit gemacht. Quelque part dans le Bayern, on avait fait comme ça un séminaire. Das war mit Zelt. C'était une tente. Und wir haben den ersten Abend angefangen. Le premier soir, nous avons commencé. Es war voll. C'était rempli. Lobpreisteam hat ein Lied 2 gesungen. Donc le groupe de louanges a fait 2 chants. Die Leute haben mitgesungen. Les gens ont chanté avec. Aber ich spürte, der Himmel geht nicht auf. Mais je sentais le ciel ne s'ouvre pas. Da habe ich Gott gesagt, soll ich mitsingen, soll ich was machen? Et j'ai dit à Dieu, est-ce qu'il faut que je chante avec? Il faut que je fasse quelque chose? Er sagte, nein, Il dit, non, geh raus, sors, lauf das Zelt. marche autour de la tente. Ich gehe raus Je sors und lauf das Zelt. et je marche autour de la tente. Und der Herr sagt, stopp da. Le Seigneur dit, stop maintenant, Schau auf den Boden. regarde par terre.
Und da waren 2 gebrauchte Tampons von Frauen voller Blut. Et là, par terre, il y a 2 tampons pour femmes pleins de sang. Und der Herr sagte mir, Et le Seigneur me disait, das haben Hexe hingebracht, c'est les sorcières qui ont amené ça. einen Fluch gemacht, Ils ont fait une malédiction dass der Himmel nicht aufgeht. pour que le ciel ne s'ouvre pas. Nimm es, Prends ça, breche es, brise ce sort, schmeiß es weg. jette ça. Ich habe es gemacht. Je l'ai fait. Und in einem Augenblick ist der Himmel aufgegangen. Et en un moment, le ciel s'est ouvert. Die Gegenwart Gottes kam, La présence de Dieu est venue, der Heilige Geist kam, le Saint-Esprit est venu, Menschen sind geheilt worden. les gens ont été guéris. Wir haben am Ende von dieser Freizeit 14 Leute getauft, die in der Gegend gewohnt haben. Et à la fin de tout ce séminaire, on a baptisé 14 personnes qui habitaient dans la région là-bas. Der zweite Abend, La deuxième soirée, der Parkplatz war 200 Meter weit. le parking était à 200 mètres de là. Die Leute erzählten, Les gens racontaient, als sie vom Auto rauskamen, quand ils sortaient de la voiture, war die Gegenwart Gottes auf dem Parkplatz. la présence de Dieu était sur le parking. Manche fingen an zu weinen auf dem Parkplatz. Certains commençaient à pleurer là sur le parking. Der Himmel ist aufgegangen. Le ciel s'est ouvert. Wir haben in Mannheim eine Zeltmission gemacht, in der Mitte von der Stadt. À Mannheim, on avait fait une évangélisation sous tente au milieu de la ville. Und das war eine Zeit, wo wir Ärger gehabt haben mit den Satanisten. Et c'était un moment où on avait des problèmes avec les satanistes là-bas. Und wir machen den ersten Abend Lobpreis Le premier soir, on a fait la louange und der Himmel ist zu. et le ciel est fermé. Und es waren um diesen Platz rum so 15 Autos. Et autour de cette place-là, il y avait 14 voitures. Und in jedem Auto waren 4 bis 5 Männer dunkel angezogen, die gebetet haben. Et dans chaque voiture, il y avait 4 ou 5 hommes habillés en noir qui priaient. Die kamen von Berlin, von Hamburg Ils venaient de Hambourg, de Berlin, und sind da gestanden um das Zelt et ils étaient là tout autour de cette tente, mit ihren Autos. avec leurs voitures. Und ich sagte, Herr, ich will, dass der Himmel aufgeht. Et je disais, Seigneur, je veux que le ciel s'ouvre. Es waren viele Ungläubige da. Il y avait beaucoup d'incroyants qui étaient là. Was soll ich machen? Qu'est-ce qu'il faut que je fasse? Der Herr sagte, Et le Seigneur disait, ruf die Männer. appelle les hommes. Sie sollen sich hinter dich stellen. Ils doivent se mettre derrière toi. 4 Reihen. Une rangée de 4 personnes. Du nimmst die Gitarre. Tu prends la guitare. Du laufst vom Zelt raus. Tu sors de la tente. Und der ganze Platz. Et autour de toute la place, Männer laufen hinter dir. les hommes marcheront derrière toi. Und du singst das Lied Majestät. Et tu chantes le chant Majesté. Herrliche Majestät. Merveilleux, Majesté. Dir sei Ehre. À toi toute la gloire. Fingen an zu laufen. On a commencé à marcher. Es waren so 50, 60 Männer. Il y avait comme ça 50, 60 hommes. Es dauerte 2 Minuten. Ça a duré 2 minutes. Es sind bei allen Autos die Motoren gegangen. Dans toutes les voitures, ils ont allumé leur moteur Sie sind abgehauen. et ils sont partis. Und die Gegenwart Gottes ist gefallen im Zelt drin. Et la présence de Dieu est rentrée dans la tente. Der Himmel ist aufgegangen. Le ciel s'est ouvert. Zeichen und Wunder sind geschehen. Des signes et des miracles se sont réalisés. Der Feind L'ennemi möchte nicht, dass der Himmel aufgeht. ne veut pas que le ciel s'ouvre. Du darfst Christ sein, Tu as le droit d'être chrétien, du darfst in die Gemeinde tu as gehen, le droit d'aller à l'église, schöne Lieder singen, de chanter des jolis chants, schöne Predigten hören. d'écouter de belles prédications. Und solange wie die Glocke drauf Et ist aussi longtemps qu'il y a cette cloche dessus, und der Himmel ist zu, le ciel est fermé. oh, du kannst das machen. Oh, tu peux faire ça. 20 Jahre, 20 30 ans, Jahre. 30 ans. Aber wenn du Mais quand toi, von Gott de Dieu, eine Salbung oder einen Schlüssel oder eine Waffe hast, que tu aies une onction, une clé ou une arme um den Himmel aufzumachen, pour ouvrir le ciel, dann wirst du einen neuen Feind kennenlernen. alors tu vas apprendre à connaître un nouvel ennemi. Weißt du, der Feind ist sauer, wenn der Himmel aufgeht. Tu sais, l'ennemi est fâché quand le ciel s'ouvre. Der Teufel ist sauer, Le diable est fâché wenn der Himmel aufgeht quand le ciel s'ouvre und Engel kommen runter et que des anges und descendent der Heilige Geist fällt ganz stark et que le Saint-Esprit tombe puissamment und Zeichen und Wunder et geschehen. les signes et des miracles se réalisent. Wird sauer, Il devient fâché. du wirst gefährlich Tu es dangereux. und wird alles probieren, Il va tout essayer den Himmel wieder zuzumachen. pour refermer le ciel. Und jetzt musst du dich entscheiden. Et maintenant, il faut que tu décides. Willst du den Himmel weiter aufmachen? Est-ce que tu veux continuer à ouvrir le ciel? Weißt du, der Teufel kennt dich. Tu sais, le diable te connaît. Wenn du diese Waffe hast, Quand tu as cette arme den Himmel aufzureißen, de déchirer le ciel, dann kennt er dich. il te connaît.
Und da bist du sein Feind. alors tu es son ennemi. Du kannst noch schnell weggehen, es wird gefährlich heute Tu Abend, peux vite sortir, c'est dangereux ce soir, wenn du das willst. si tu le veux. Versteht ihr das? Vous comprenez ça? Gott möchte uns Schlüssel geben, Dieu veut nous donner des clés, eine Autorität, une autorité, eine Salbung, une onction um den Himmel aufzureißen. pour déchirer le ciel, Dass endlich pour que enfin Apostelgeschichte wieder lebendig wird. que l'histoire des apôtres devienne de nouveau réalité. Es gibt verschiedene Arten, Himmel aufzureißen. Il y a différentes manières de déchirer le ciel. Es gibt Leute, wenn sie predigen, Il y a des personnes, quand elles prêchent, ich gebe dir ein Beispiel, Rainer Bonke je te donne un exemple, Reinhard Bonke, ist kein großer Theologe. c'est pas un grand théologien, Es ist kein großer Prediger, c'est pas un grand orateur, aber er hatte so eine starke Salbung. mais il a une forte onction Wenn er predigt, quand il prêche. allein wenn er Halleluja sagt, Rien que quand il dit Alléluia, geht der Himmel auf. le ciel s'ouvre. Du kannst probieren, dasselbe Tonart zu machen, Halleluja, Tu peux essayer de faire avec le même timbre de voix Alléluia, und es passiert gar il nicht. n'y a rien qui se passe. Er hat etwas. Il a quelque chose. In der letzten Predigt erzählte er, Dans la dernière prédication, il racontait, er war in Afrika, il était en Afrique, es kommt ein Mann nach il y vorne a un homme qui vient devant, und er sagt, ich bin Hexer, il dit je suis un sorcier, ich muss zu dir kommen, il faut que je vienne chez toi, ich muss dir das erzählen. il faut que je te raconte. Ich bin geschickt worden, On m'a envoyé und dieser Gottesdienst zu verfluchen im Zelt. pour maudire ce culte dans la tente. Und ich bin dann reingekommen, der erste Abend. Donc le premier soir, je suis venue, je suis rentrée, Ich habe mich je hingesetzt me suis assis und habe angefangen zu verfluchen. et j'ai commencé à maudire. Und dann gehst du vor, Et alors tu vas devant, du nimmst das Mikro tu prends le micro und du machst Halleluja. et tu fais Alléluia. Und alles war weg. Et tout était parti. Alles war weg. Tout était parti. Bin ich heimgegangen Je suis rentrée chez moi, und habe es meinem Chef erzählt. j'ai raconté ça à mon chef. Er hat gesagt, okay, morgen Abend haben wir einen Plan, kommen wir zu 4. Alors il dit demain soir on a un plan, on vient à 4. Und wir tun uns unter 4 verschiedene Ecken vom Raum setzen. Et Vom on Zelt, s'assied comme ça dans différents coins de la tente. und sind alle 4. Et tous les 4, Wir verfluchen, verfluchen, on verfluchen. maudit, on maudit, on maudit, on maudit. Jetzt haben wir angefangen. Ils ont commencé. Weißt du, wenn sie verfluchen, dann sehen sie, wie die Dämonen überall da rumgehen. Et pendant qu'ils maudissent, il y a comme ça 7 démons qui peuvent comme ça se balader. Kommt Rainer Bonken nach vorne, Reinhard Bonke vient devant, nimmt das Mikro. il prend le micro. Halleluja! Alléluia! Und alle Dämonen raus. Et tous les démons sont sortis. Und die 4 Hexer standen da. Et les 4 sorciers étaient là. Das haben sie noch nie gesehen. Ils n'ont jamais vu ça. Die sind öfters in Gemeinde Ils étaient gegangen souvent allés dans les églises. und haben das gemacht. Et ils ont fait ça. Und es hat geklappt. Et ça a marché. Und im Raum waren Depressionen, Et dans la salle, il y avait des dépressions, Traurigkeit. de la tristesse. Und da beim Rainer Bonke, Et là, chez Reinhard Bonke, da sind die 4 zurückgegangen zum großen Chef, les 4 sont retournés chez leur grand chef. zum Haupthexer von der ganzen Gegend. Donc, chez le grand chef sorcier de toute la région. Er hat gesagt, ich komme mit. Il dit, moi, je vais venir avec. Ich komme mit. Moi, je viens avec. Da kommen 16 Leute. Et il y a 60 personnes, 16, 16, die gekommen sind, qui sont venues zu fluchen die ganze Zeit. pour maudire tout le temps. 16 Hexer waren im Raum drin Donc, und der Chef. Il y avait 16 sorciers et le chef qui étaient là, dans la tente. Und dann geht Rainer Bonke das Mikro Reinhard Bonke prend le micro, und sagt Halleluja! il dit Alléluia. Und alle Dämonen sind rausgegangen. Tous les démons ont disparu. Und weißt du was? Et tu sais quoi? Diese Abend sind alle Hexer vorgekommen, haben sich hingekniet. Ce soir-là, tous les sorciers sont venus devant et se sont agenouillés. Die Hexer haben nicht gewusst, Les sorciers ne savaient pas dass es Männer Gottes gibt, qu'il y a des hommes de Dieu die den Himmel aufreißen. qui savent déchirer le ciel. Und die Engel kommen runter. Et les anges Und descendent. die Kraft Gottes kommt runter. Et l'Esprit de Dieu Und descend. der Heilige Geist kommt runter. Et le Seigneur descend. Und die Dämonen müssen weggehen. Et les démons doivent Sie partir. rennen weg. Ils doivent partir, ils courent. Und die Hexer stehen nackt ohne Dämonen. Et là, les sorciers sont là, nus, sans démons. Es ist kein super Prediger gewesen. C'était pas un super orateur. Die richtige Theologen Les vrais théologiens haben gesagt, der Mann hat keine Ahnung.
Il disait, cet homme a aucune notion. Er hat keine Ahnung von Theologie, Il a aucune notion de la théologie. aber der Himmel geht auf. Mais le ciel s'ouvre. Und die richtige Theologie, die predigen so gut, Et les vrais théologiens prêchent si bien, aber der Himmel geht nicht auf. mais le ciel ne s'ouvre pas. Versteht ihr das? Vous comprenez cela? Gott kann etwas geben, dass der Himmel aufgeht. Dieu peut donner quelque chose qui ouvre le ciel. Und das ist so, warum hat Gott mir das gegeben? Pourquoi Dieu m'a donné ça? Ich probiere es euch zu erklären. J'essaie de vous l'expliquer. Es klingt total verrückt, Ça sonne complètement fou. aber reg dich jetzt nicht auf. Ne t'énerve pas. Ich habe einen Eindruck, J'ai l'impression, eine Gewissheit, une assurance, ein Glauben, j'ai une foi dass ich ein Liebling Gottes bin. que je suis un chouchou de Dieu. Auf Französisch klingt das Wort so schön, Chouchou. En français, c'est un mot qui sonne tellement beau, chouchou. Wenn du jetzt religiös bist, C'est maintenant tu es religieux, dann sagst du Stolz, Überheblichkeit. tu dis orgueil, sûr de toi. Und ich kann das sagen, kannst du weiterdenken. Oui, tu peux penser ça. Mit meinem Glauben kann ich den Himmel aufmachen. Avec ma foi, je peux ouvrir le ciel. Jetzt möchte ich euch erklären, wie man so ein Liebling Gottes wird. Maintenant, je vous explique comment on devient comme ça un chouchou de Dieu. Ich habe 4 Kinder J'ai 4 enfants und meine jüngste Tochter, et ma fille, la plus jeune, die hat ein ganz starkes Gefühl der Gerechtigkeit. elle a un fort sentiment de justice Das ist ganz stark in ihr qui drin. est très très fort. Meine Sarah. C'est ma Sarah. Und da waren wir mal am Tisch, Et on était une fois à table, wir haben erzählt, on discutait. dann habe ich erzählt, dass ich von meinem Papa, meinem richtigen Papa, Chouchou bin. Et je racontais que de mon papa, mon vrai papa, que j'étais son chouchou. Ich habe noch einen Bruder, ich habe noch eine Schwester, J'ai encore un frère, j'ai encore une sœur, aber ich bin der Liebling von Papa. mais j'étais le chouchou de mon papa. Und als meine Sarah das gehört hat, Et quand ma Sarah a entendu ça, hat sie gesagt, aber das ist nicht gerecht. elle disait, mais ça c'est pas juste. Dein Papa ist doch Christ, sag Ton ich, ja. papa est donc chrétien. Je dis oui, Das ist nicht gerecht. c'est pas juste ça. Er muss alle Kinder dieselbe Liebe geben. Il faut qu'il donne le même amour à chaque enfant. Ja, aber ich war Chouchou. Oui, mais j'étais chouchou. Das hat mich nicht gestört. Ça me dérangeait pas. Aber meine Tochter hat es gestört. Mais ça gênait ma fille. Warum bist du Chouchou? Pourquoi tu es chouchou? Ich habe gesagt, ich weiß es nicht, aber es war Je angenehm. dis, je sais pas. Je sais pas, mais c'était agréable. Dann habe ich gesagt, Sarah, Et je disais, Sarah, das nächste Mal, la prochaine fois, wenn wir zum Opa fahren quand in on va Frankreich, chez le grand-père en France, dann fragst du ihn. tu le demandes. Tatsächlich 2 Monate später sind wir nach Straßburg, sind wir mit Papa gefahren. Et effectivement, 2 mois après, on y allait à Strasbourg chez mon papa. Wir saßen kaum am Tisch. On était à peine à table. 15 Jahre alt, meine Tochter Elle avait gewesen. 15 ans à l'époque, ma petite fille. Opa, Opa, stimmt das, dass du, mein Papa, dein Chouchou war? est-ce que c'est juste que mon papa est ton papa, grand-père? Ton chouchou. Que mon papa était ton chouchou. Gut. Sie wollte mir den Chouchou abreden. Ok. Mein Papa ist ein Christ, ein gläubiger Mensch, auch sehr Gerechtsgefühl, Mon papa, c'est un chrétien qui a aussi beaucoup de sentiments de justice en lui. war ganz verlegen. Il était un peu gêné. Er sagte ja, Il dit oui. ja. Oui. Warum? Pourquoi? Ich habe selber nicht gewusst. Moi, je savais moi-même pas Dann hat pourquoi. er es erklärt. Alors lui a expliqué. Weißt du, dein Papa, Tu sais, ton papa, wie der 2, 3 Jahre alt war, quand il avait 2-3 ans, und ich bin von der Arbeit gekommen, et quand je rentrais du travail, hat er mich gehört, die Treppe hochgehen. lui m'entendait monter les escaliers. Und er ist sofort an die Tür gerannt Il est tout de suite couru à la porte und hat mir die Hausschuhe gebracht. et il m'a apporté les pantoufles. Und er hat sich so gefreut, dass ich komme. Et il se réjouissait tellement que je venais.
Der große Bruder, Le grand frère, der hat mich nie begrüßt. il m'a jamais accueilli. Der hat sich nie gefreut. Il s'est jamais réjoui. Der hat sich sogar manchmal versteckt. Et il se cachait même parfois. Wenn dein Papa etwas angestellt hat, Quand ton papa a fait une bêtise und er hat viel angestellt, et a fait beaucoup de bêtises, dann kam er immer alors il est toujours venu und hat sofort alles bekannt. et il m'a tout raconté. Er hat nie etwas versteckt. Il n'a jamais rien caché. Ich konnte ihn nicht mal bestrafen und nicht mal schimpfen, weil er einfach immer ehrlich war. J'arrivais même pas à le gronder ou à le punir parce qu'il était toujours honnête avec moi. Er hat mich angestrahlt. Et il me rayonnait toujours, il me souriait simplement. Und weißt du, Et tu sais, er wollte immer bei mir sein. et il voulait toujours être avec moi. Als ich in den Garten gegangen bin, Quand j'étais allée dans le jardin, wollte er mit mir gehen. il venait avec moi. Als ich das Auto geputzt habe, ist er mitgekommen, hat mir geholfen. Quand j'ai nettoyé la voiture, il venait avec moi, il m'aidait. Als er 4 Jahre alt war, hat er schon die Räder gewaschen. Et quand il avait 4 ans déjà, il avait les roues. Ist egal, was ich gemacht habe. Peu importe ce que je faisais, Er wollte immer bei mir il sein. voulait toujours être avec moi. Die anderen nicht. Pas les autres. Und das ist mir so ins Herz gewachsen. Et ça, c'est quelque chose qui a grandi dans mon cœur. Jetzt möchte ich dich fragen, Maintenant, je veux te demander, verstehst du etwas davon? est-ce que tu comprends ce que je dis? Freust du dich in die Gegenwart Gottes kommen? Est-ce que tu te réjouis de venir dans la présence de Dieu? Bist du bereit, sofort deine Sünde zu bekennen? Est-ce que tu es prêt à tout de suite lui dire tes péchés? Hast du Sehnsucht, mit Gott alles zu machen? Est-ce que tu as envie de tout partager, de tout faire avec lui? Hast du Sehnsucht, Gemeinschaft mit ihm? Est-ce que tu as le désir d'être en communion avec lui? Hast du eine Liebesbeziehung mit deinem Gott? Est-ce que tu as une relation d'amour avec ton Dieu? Vielleicht kannst du Schuschu werden. Peut-être que tu peux devenir un chouchou. Vielleicht kannst du etwas lernen davon. Peut-être que tu peux apprendre quelque chose de cela. Als ich frischgläubig wurde, Quand j'étais nouveau converti, habe ich ein Seminar mitgemacht. j'avais participé à un séminaire, Heilung, Befreiung. délivrance, guérison. Ich habe es gebraucht. J'en avais besoin. Da hat es der Pastor Peter Schmidt, der Papa, gemacht. Et c'était le pasteur Peter Schmidt, le papa, qui avait fait cela. Wahrscheinlich aber öfters auch in der Schweiz oder Mühlhausen, die Leute kennen ihn. Et il était souvent en Suisse ou à Mulhouse, vous le connaissez sans doute. Und dann war er ganz anders als mein Pastor. Et il était tout différent de mon pasteur. Mein Pastor, Mon pasteur, Pfingstpastor, pasteur pentecôtiste, der konnte Sonntagmorgen 2 Stunden nonstop predigen. il pouvait le dimanche matin parler 2 heures sans s'arrêter. Von 1. Moses bis in die Offenbarung. De Genèse jusqu'à Ich l'Apocalypse. war frischgläubig, J'étais nouveau converti, 40 Bibelverse pro Gottesdienst. 40 versets bibliques par culte. Ich hab noch keine Bibel gekannt. Je connaissais pas encore la Bible. Ich war gestresst. Moi, j'étais stressée. Ist das im Alten Testament, Neuen Testament? Oh, habe ich gesucht. Donc j'ai cherché la Bible, tourné les pages. Qu'est-ce que j'étais stressée. 2 Stunden. 2 heures. Und wenn mich meine Frau gefragt hat, Et quand je demandais mon épouse, was war das Thema von der Predigt? c'était quand elle demandait quel était le thème de la prédication, Keine Ahnung. aucune notion. Alles weg. Tout était parti. Und da habe ich mich unterhalten mit ihm Et alors j'en ai discuté avec lui, über Geistesgabe. des dons de l'esprit. Das hat mich interessiert. Ça m'intéressait. War ganz frischgläubig. J'étais tout nouveau converti. Ich sagte, ja, das gibt's. Et il dit oui, oui, ça existe. Wenn man ganz treu ist, Quand on est tout fidèle, viele Jahre im Dienst, depuis longtemps dans le ministère, Bibelschule gemacht on hat, a fait une école biblique, kann man eine Gabe haben. on peut avoir un don. Dann habe ich gesagt, gibt es da 2? Et j'ai demandé, il y en a 2? Dann sagt er, ja, es gibt Leute, also Evangelisten, die große Dienst haben. Ich habe es gehört, es gibt Leute, die haben sogar 2 Gaben. Et il dit oui, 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 il y a des grands hommes de Dieu, peut-être des évangélistes. Oui, il existe des personnes, ils ont parfois 2 dons. Boah, ich war beeindruckt. J'ai été impressionnée. Und dann komme ich auf das Seminar mit Pastor Peter Schmidt. Et alors j'arrive à ce séminaire du pasteur Peter Schmidt, Und er war gar kein richtiger Prediger. et c'était pas un vrai orateur. Der hat erzählt. Il racontait. Und gleichzeitig
hat er mit aller Geistesgabe alle gedient. Et en même temps, avec tous les dons de l'esprit, il était en train de servir. Und ich sah jemand, wie mit 7 Geistesgaben gearbeitet hat. Et je voyais que quelqu'un travaillait avec les 7 dons de l'esprit, Ganz entspannt, complètement détendu, ohne zu schreien. sans crier. Und es hat mich so beeindruckt, Et ça m'a tellement impressionné. mein Herz berührt. Ça a touché mon cœur. Und das war im Schloss Naumburg. C'était dans le château de Nambourg. Und er hat oben ein Zimmer Il gehabt. avait en haut une chambre. Ich hatte 2 Etagen Unterzimmer Moi, gehabt. j'avais une chambre 2 étages plus bas. Und nach dem Gottesdienst bin ich hochgegangen, nach dem Mittagessen, Après le culte, après le repas, je suis montée. hab geklopft. J'ai toqué chez lui. Pastor Peter Schmidt, Pasteur Peter Schmidt, ich möchte, dass du mir die Hände auflegst. j'aimerais que toi, tu m'imposes les mains. Ich will alle 7 Gaben, wie du hast, will ich auch haben. J'aimerais avoir tous les 7 dons de l'esprit que toi, tu as. Ja, so Schuschu-Denken, weißt Oui, du. c'est une pensée de chouchou, ça. Der guckte mich an, Il me regardait. hat er noch nie gesehen, Il a jamais vu ça. und er wollte gerade seinen Mittagsschlaf Il machen. voulait juste faire sa sieste. Die Schlappe war schon aus Donc, il avait déjà enlevé ses savates. und wollte gerade sich hinlegen. Il voulait juste se coucher. Guckt er mich an Il me regarde. und er denkt, da bekomme ich so schnell nicht los. Il pense, de celui-là, je ne vais pas vite me débarrasser. Und er hat gesagt, ich bete, es geht schneller. Je vais vite prier, ça ira beaucoup plus vite. Er legte mir die Hand auf, Il pose la main. sagt, Herr, gib ihm alle Gaben, die er braucht. Seigneur, donne-lui tous les dons qu'il a besoin. Amen. Amen. Kann ich jetzt schlafen? Sag, ja. Je peux maintenant? Il dit oui. Und tatsächlich waren alle Gaben da. Et effectivement, tous les dons étaient là. Aber das ist nur der Anfang von der Geschichte. C'est que le début de l'histoire. Und da habe ich einen Fehler gemacht. Mais j'ai fait une faute. Dieses Zeugnis habe ich in mein Buch Wunder aus Liebe geschrieben. Ce témoignage, je l'ai écrit dans le livre Miracle au pluriel. Und viele Leute haben das Buch gekauft. Et beaucoup de gens ont acheté le livre. Ich glaube, auf Deutsch gibt es über 20.000 Mal En allemand, il y a plus de 20 000 fois. und Französisch auch 15.000 Mal. Et en français, 15 000 fois. Miracle pluriel. Miracle au pluriel, oui. Und dann kommen viele Leute, haben das gelesen Il y a beaucoup de gens qui ont lu cela. und dann rufen sie mich an. Et ils me téléphonent. Pastor Piero, kannst du mir die Hände auflegen? Pasteur Pierrot, est-ce que tu peux m'imposer les mains? Verstehst du? Tu comprends? Warum wollen die das so machen? Pourquoi les gens veulent faire ça comme ça? Weil sie es gelesen haben. Parce qu'ils l'ont lu. Warum habe ich es gemacht? Pourquoi moi je l'ai fait? Weil es in meinem Herzen war. Parce que c'était dans mon cœur. Achtung, jetzt wird's heiß. Maintenant, attention, c'est chaud. Die meisten Christen La majorité des chrétiens denken, dass Gott ein Fotokopierer ist. que Dieu est quelqu'un qui fait des photocopies, Ist ein Fotokopierer. qu'il est un photocopieur. Und wir sind alles Fotokopien. Nous sommes tous des photocopies. Aber es ist falsch. Mais ça, c'est faux. Bei Gott gibt es nur Originale. Chez Dieu, il n'y a que des originaux. Die Leute sagen alle Amen, aber sie benehmen sich wie Fotokopien. Les gens disent Amen, mais ils pensent quand même être une photocopie. Weil sie wollen immer das nachmachen, was andere auch gemacht Parce haben. qu'ils veulent toujours faire ce que les autres ont fait. Ich habe bestimmt 20, 30 Leute, sogar Pastoren, die mich angerufen haben. Il y a peut-être 20, 30 personnes, même des pasteurs. Piero, leg mal die Hände auf. Pierrot, impose-moi les mains. So wie es Peter Schmidt mit dir gemacht Comme hat. Peter Schmidt l'a fait avec toi. Aber ich habe es gemacht, nicht weil es im Buch gestanden ist, Mais moi, j'avais pas fait ça parce que c'est écrit dans un livre. weil der Heilige Geist mir immer ins Herz reingelegt hat. Parce que le Saint-Esprit avait mis ça dans mon cœur. In das Schuschu-Herz. Et dans mon cœur de chouchou. Weißt du, wenn du das nicht hast, Tu sais, si tu n'as pas cela, wirst du dein ganzes Leben ein Mitläufer sein. dans toute ta vie, tu seras quelqu'un qui va suivre simplement. Christen sind öfters Mitläufer. Les chrétiens, c'est souvent des gens qui suivent, Errettet, sauvés, mitzulaufen pour marcher avec mit den Schafen. le troupeau. Aber es sind gar keine richtigen Schafe, Mais ce n'est pas des vraies brebis, weil die Schafe hören die Stimme Gottes. parce que les brebis entendent la voix de leur berger. Weißt du, wir sind so Mitläufer. On est comme ça des gens qui suivent. Ich war noch nie ein Mitläufer. Moi, j'étais jamais quelqu'un qui suit.
Ich war mein ganzes Leben gegen den Strom. Toute ma vie, comme ça, je nage contre le courant. Ich habe nicht etwas gemacht, weil jemand es vorgemacht hat. Je n'ai jamais fait quelque chose parce que quelqu'un l'avait déjà fait. Und ich habe Probleme mit Mitläufern. Et moi, j'ai un problème avec comme ça, des gens qui suivent juste. Ich war 20 Jahre alt, J'avais 20 ans dann habe ich mich selbstständig gemacht. et je me suis mis à mon compte. Ich habe keine Ahnung gehabt, J'avais aucune notion, aber ich war sofort erfolgreich. mais j'avais tout de suite du succès. Das ist die Gunst Gottes. C'était comme ça la bonté de Dieu, la Und faveur de richtig Dieu. Umsatz und Geld, sofort ist Umsatz gekommen. Et tout de suite, mon business a explosé. Und vor, dass ich mich selbstständig gemacht habe, Et avant que je me suis mise à mon compte, habe ich gearbeitet in einer Firma als im Außerdienst. j'avais travaillé en tant que vendeur dans une entreprise. Und ich habe einen Freund gehabt, Et j'avais un ami, der hat Arbeit gesucht il cherchait du travail. und ich habe gemacht, dass er auch arbeiten kann dort im Außerdienst. Et j'avais aussi fait que mon ami puisse aussi travailler dans cette entreprise en tant que vendeur. Und als ich dort gearbeitet habe, Et quand je travaillais là-bas, habe ich gesehen, j'ai vu was der Einkaufspreis ist, quel était le prix d'achat, was sind die Kosten von der Montage, quels sont les prix de montage, was sind Verwaltungskosten la gestion und was Geld übrig bleibt. et ce qui reste comme argent. Gewinn. Donc ce qu'on gagne. Und ich so, okay, das kann ich auch machen. Et je disais, oui, ça aussi je peux faire. Dann habe ich mich selbstständig gemacht. Et je me suis mise à mon compte. Bevor dass ich mich selbstständig gemacht habe, Avant que je me suis mis à mon compte, habe ich meinen Freund gefragt, j'ai demandé mon ami hör zu, ich möchte mich selbstständig machen, et je disais, écoute, j'aimerais me mettre à mon compte. machst du mit. Est-ce que tu fais avec? Wir machen halb für alles. On fait moitié-moitié pour tout. Sagte ich, überleg mal's. Il dit, je réfléchis. Da kommt der andere Tag, Le jour d'après, il vient. sagte ich, habe mit meiner Frau geredet J'ai parlé avec mon épouse und wir denken, du sollst mal anfangen et on pense, tu peux commencer. und wenn es gut klappt, dann kommen wir auch. Et si ça marche, on vient aussi. Und es hat geklappt, Et ça a marché. aber ich habe ihn nicht mehr gefragt, Mais je ne l'ai plus demandé weil ich hätte ihn mitgeschleppt. parce qu'il n'aurait que suivi. Ich hätte ihn mitgeschleppt, Je l'aurais trimballé. ich hätte ihn mittragen. J'aurais dû le porter. Weißt du, es war ein Mitläufer. C'était un qui suivait. Gott braucht nicht allein Mitläufer. Dieu n'a pas seulement besoin de gens qui suivent. Die ganze Gemeinde sitzt voll. Toute l'Église est remplie de gens comme ça. Gott braucht Menschen, Dieu a besoin de personnes wie die Stimme Gottes hören, qui entendent la voix de Dieu, wie sich benehmen wie Lieblinge, qui ont une attitude, un caractère de chouchou, nicht wie Weise, pas comme des orphelins. das habe ich gestern Abend gesagt, Ça, je l'ai dit hier soir. und bereit sind, verrückte Sachen für Gott zu machen. Et qui sont prêts à faire des choses folles pour leur Dieu. Und dann wird Gott etwas geben, Et Dieu donnera quelque chose von den Himmel pour aufreißen. déchirer le ciel. Es ist das Wichtigste. C'est la chose la plus Es importante. ist gar nicht so wichtig, was ich predige. C'est pas important ce que je prêche. Das Wichtigste ist, dass der Himmel aufgeht. L'essentiel, c'est que le ciel il s'ouvre. Und dass die Menschen spüren, die Gegenwart Gottes ist Que les hier. gens sentent que Dieu est là. Ich weiß nicht, ob du das spürst. Je ne sais pas si tu le sens. Eine kleine Öffnung ist da. Il y a une petite ouverture. Und ich sehe eine ganze Reihe Engel, wie hier Et je steht. vois toute une rangée d'anges. Sie sind noch in der unsichtbaren Welt. Ils sont dans le monde invisible, Aber sie möchten runterkommen. mais ils veulent venir. Sie möchten dich berühren. Ils veulent te toucher. Dass du vom Mitläufer zu Schuschu wirst. Pour que tu passes de un qui suit à un chouchou de Dieu. Ich erzähle noch eine ganz kurze Geschichte. Je raconte encore une histoire courte Das ist ein verrückter Mann. d'un homme fou. War ganz jung im Glauben, Il était jeune dans la foi. aber auf einem Seminar, wie man Evangelist wird. Aussi à un séminaire où on devient évangéliste. Und der Heilige Geist hat ihn berührt, Et le Saint-Esprit l'a touché, hat ihm etwas gegeben, lui a donné quelque um chose den Himmel pour aufzureißen. déchirer le ciel. Er geht raus im Seminar, Il sort du séminaire, geht in McDonald's, il va chez McDonald's, geht rein, il rentre dedans, es war voll. c'était rempli. Da stellt er sich vor den Tisch, Il se met sur la table, stellt sich auf den il Tisch se met debout sur la table und schreit ganz laut, et il crie tout fort, ich bin verliebt in einen Mann je suis amoureux d'un homme in Amerika en Amérique, vor 10 Jahren. il y a 10 ans. Glaubst du, dass er die Aufmerksamkeit bekommen hat? Vous croyez que les gens l'ont écouté? Ganz ruhig. Tout le monde a regardé. Ist das normal?
Et alors il dit encore une ich fois, bin verliebt in einen Mann. je suis amoureux d'un homme. Und er sagt, dieser Mann heißt Jesus Christus. Et il dit, cet homme, c'est Jésus-Christ. Er hat mein Leben verändert. Il a transformé ma vie. Und in einer Sekunde Et en une seconde, geht der Himmel auf. le ciel s'ouvre. Und ganz viele Leute fingen an zu weinen, Et beaucoup de personnes ont commencé à pleurer. weil der Himmel aufgegangen ist. Parce que le ciel s'était ouvert. Er hat etwas Verrücktes gemacht, Il a fait quelque chose de fou was Gott ihm gesagt hat. que Dieu lui avait dit. Das sind Leute, Ça, c'est des personnes die den Himmel aufreißen. qui déchirent le ciel. Wow. Nicht Mitläufer. Pas des gens qui suivent. Weißt du, es gibt so viele Mitläufer. Tu sais, il y a tellement de gens qui Und suivent. die probieren so fromm zu sein, Et ils essaient d'être tellement religieux, gentils, so heilig. tellement saints. Wenn sie reden, Quand ils parlent, die trauen sich nicht mal mehr zu pupsen. ils osent même plus péter. Sie sind so heilig. Ils sont tellement saints. Aber es haben Gott nicht beeindruckt. Mais ça n'a pas impressionné Dieu. Er will etwas anders. Il veut autre chose. Ich möchte niemand anklagen, Je veux accuser personne. aber heute Abend Mais ce soir, sind viele Mitläufer hier. il y a beaucoup de gens qui suivent ici. Und die suchen die Salbung Et ils cherchent l'onction von jemand anders, wie sie geholt hat, de quelqu'un d'autre, wie sie runtergezogen hat. que quelqu'un d'autre qui l'a tiré. Möchtest du nicht dich bekehren? Est-ce que tu ne voudrais pas, toi, te convertir? Ich möchte den Himmel aufreißen für andere. Moi, je veux déchirer le ciel pour les autres. Da, wo ich hingehe, Là où moi je vais, wird die Gegenwart Gottes sein. la présence de Dieu sera là. Da, wo ich bete, Là où moi je prie, da, wo ich prophezeie, là où je prophétise, da, wo ich evangelisiere, là où j'évangélise, wird der Himmel aufgehen le ciel va s'ouvrir. und die Gegenwart Gottes kommt. La présence de Dieu va venir. Es geht nicht um einen Segen heute Abend. Ce soir, il ne s'agit pas d'une bénédiction. Den Himmel aufreißen. Déchirer le ciel In jedem Dienst. dans tous les ministères. Ich hasse es, unter einem zu einem Himmel religiöses Spielchen zu machen. Je hais comme ça, sous un ciel fermé, comme ça, de faire des jeux religieux. Ich bin sicher, heute gibt es Frauen, vielleicht auch Männer, Je suis sûre que ce soir, il y a des femmes ou des hommes, die haben schon Kinderdienst gemacht. ils ont déjà fait du travail d'enfant. Oh, da hat man so Programme. Oh, on a des programmes comme ça. 17 Mal im Jahr erzählt man über die Arche Noah. Et presque chaque année, on raconte l'arche de Noé. Man malt sie sogar ein bisschen. On dessine aussi un peu. Und am Ende hat man noch ein schönes Gebet. Et après, on fait aussi une jolie prière. Dann geht man in den Hof und spielt ein bisschen Fanges noch. Et après, on va dans la cour, on joue un peu ensemble. Und die Kinder haben mitgemacht. Et les enfants ont participé. Und wenn du die Kinder fragst, wie war's? Et quand tu demandes les enfants, c'était comment? Langweilig. Ennuyeux. Fernseher, Harry Potter ist interessanter. À la télé, Harry Potter, c'est mieux. Ich bin ein Realist. Moi, je suis un réaliste. Ich habe öfters Kinder gefragt. J'ai souvent demandé les enfants. Ich habe keine Begabung für Kinder. Moi, j'ai pas un don pour les enfants. Aber ich habe ab und zu Kinderstunde gemacht. Mais de temps en temps, j'ai fait comme ça le travail d'enfant. Und ich kann das sagen, auch für die Kinder soll man den Himmel aufreißen. Et je dis aussi pour les enfants, il faut que nous déchirions le ciel. Habt ihr noch Zeit, eine Geschichte zu hören? Vous avez le temps d'écouter une histoire encore? Wir haben eine Freizeit gemacht. On avait fait comme ça un séminaire. Das war auf dem Hummersberg, da war ich letzte Woche. C'était au Hummersberg où on était la semaine dernière, Vor viele Jahren. il y a plusieurs années. Und dann haben wir dort, ich glaube, 20 oder 22 Kinder gehabt, von 3 Jahren bis 15 Jahre. Et on avait là à peu près entre 20 et 22 enfants de 3 à 15 ans. Und schwierige Kinder dabei. Et c'était des enfants difficiles. Die Kindermitarbeiterin, Donc celle que faisait donc la garderie, wir können nicht mehr, Pastor. et il disait, pasteur, on n'en peut plus. Sie sind schwierige Kinder. Ce sont des enfants difficiles. Von 3 bis 15, die Breite, die Spanne ist auch so Comme groß. ça, de 3 à 15 ans, donc c'est trop large ça pour faire le travail d'enfant. Ich hatte Impuls. J'avais comme ça une impulsion. Dann habe ich gesagt, ist okay, geht der Gottesdienst. Et je disais, ok, va au culte, Jemand anders predigt. quelqu'un d'autre va prêcher. Ich mache die Kinder. Moi, je vais faire les enfants aujourd'hui. Über 20 Kinder, Donc plus de 20 enfants, diese verschiedene Alter. donc différents âges.
und einige schwierige Kinder dabei. Et il y avait plusieurs enfants difficiles avec. Und ich sagte, Gott, was soll ich machen? Et je disais, Seigneur, qu'est-ce que je dois faire? Red über Geistesgabe. Parle des dons du Saint-Esprit. Kleine Kinder, große Kinder. Petits enfants, grands enfants. Ich habe mich hingesetzt Je me suis assis und habe erzählt in einer leichten Sprache, was Gaben sind. et j'ai raconté avec des mots faciles ce que c'est les dons. Dass Leute geheilt werden, Qu'il y a des gens qui sont guéris, dass man in die Zukunft schauen kann, qu'on peut regarder dans l'avenir, dass man eine Sprache sprechen kann, die man nicht gelernt hat. qu'on peut parler dans une autre langue qu'on Ich ne connaît habe pas. das erzählt J'ai raconté comme ça. und der Himmel ging auf. Et le ciel s'est ouvert. Die Kinder waren ganz ruhig, Les enfants étaient tout calmes. so besser als Harry Potter. Donc c'est donc mieux que Harry Potter. Boah. Und da kam nach einer halben Stunde, Et après une demi-heure, habe ich gesagt, okay. je disais OK. Und dann schreit ein Kind, Et un enfant crie, 12-jähriges Mädchen, une fille de 12 ans. wir wollen praktizieren. On veut pratiquer maintenant. Okay, OK. da haben wir einen großen Kreis gemacht. Donc on a fait un grand cercle. Ich habe gesagt, gib uns die Hände. On se donne les mains. Und ich werde beten, dass der Heilige Geist kommt. Et je vais prier pour que le Saint-Esprit vienne. Mach die Augen zu. On va fermer les yeux. Und wenn er dann etwas sieht oder empfängt, Et que vous voyez ou que vous recevez quelque chose, dann erzählt's. alors racontez. Die Hände gegeben. On s'est donné la main. Ich sage, Heiliger Geist, Je dis, Saint-Esprit, bitte, s'il te plaît, dass wir nicht 2, 3 etwas bekommen. que 2 ou 3 personnes reçoivent quelque chose. Ach, die armen Kinder. Les pauvres enfants. Gebetet, On a prié, 2, 3 Minuten. 2-3 minutes. Dann fange ich an. Wer hat etwas empfangen? Et après, je demande qui a reçu quelque chose. Weißt du, ich habe diese Morgen geweint. Ce matin-là, moi, j'avais pleuré. Jedes Kind Chaque enfant hat Worte der Heilung, Prophetie, Bilder gehabt. avait eu des paroles de prophétie, de guérison, des images, Wie es ganz normal gewesen wäre. comme si c'était tout normal. Alle, Tous, außer das kleine Mädchen. sauf une petite fille. Die war 3, 4 Jahre alt. Elle avait 3-4 ans. Und es war eine Türkin. C'était une petite Turque. Und dann haben die anderen Kinder gesagt, hast du nichts bekommen? Sagt sie, nein. Les autres disaient, mais t'as pris un reçu. Elle disait, non, Nein. non, non, non. Okay, bist du sicher? Tu es sûr, tu es sûr? Non, Ich verstehe es nicht. je comprends Ich pas. verstehe es nicht. Je comprends pas. Ich sag's trotzdem. Dis-le quand même. Kalabatia, Bakila, Bashokola. Hat die kleine Türkin, die noch 4 Jahre alt war, die Geistestaufe empfangen. Et cette petite fille turque de 4 ans, elle avait reçu le baptême du Saint-Esprit. Der Himmel ist aufgegangen Le ciel s'est ouvert über die Kinder. au-dessus de ses enfants. Die wie Kindermitarbeiter seid, Vous qui êtes des collaborateurs, qui vous occupez d'enfants, habt ihr nicht die Nase voll, est-ce que vous en avez pas marre ein Kinderprogramm zu machen? de faire le programme des enfants Und der Himmel ist zu et le ciel est fermé und die Kinder sind unruhig. et les enfants sont turbulents Sie machen Blödsinn. et ils font des bêtises? Hast du nicht Sehnsucht als Kindermitarbeiter? Est-ce que tu n'as pas envie en tant comme ça, toi qui travailles avec les enfants, Sagen, Herr, de dire Seigneur, heute Morgen ce matin, reiße ich den Himmel auf je déchire le ciel und du wirst übernatürlich meine Kinder berühren. et tu vas toucher ces enfants de façon surnaturelle. Und ich werde für meine Kinder beten Et je vais prier avec ces enfants. und Kinder werden geheilt werden. Et les enfants vont être guéris. Sie werden Geistestaufe Ils bekommen. vont recevoir le baptême du Saint-Esprit. Und wir werden Befreiungsdienst Et machen. on va faire de la délivrance. Und die Kinder werden spüren, Et les enfants vont sentir dass Engel da sind, que les anges sont là, dass die Gegenwart Gottes da que ist. la présence de Dieu est là. Und diese Saat Et cette semence, werden die Kinder nie vergessen. les enfants ne vont jamais l'oublier, Auch wenn es erst später, viele Jahre später aufgeht. même si elle s'ouvre que plusieurs années plus tard. Darf ich noch eine erzählen? Je peux encore raconter quelque chose? Engel müssen noch ein bisschen warten. Les anges, il faut encore attendre un peu. Ich war auch Jugendpastor. J'étais aussi pasteur. Jeden Freitagabend Jugendpastor. J'étais un pasteur pour jeunes. Jeden Freitagabend Jugendkreis. Donc tous les vendredis soirs, on avait un groupe de jeunes. Und ich habe echt eine gute Gruppe gehabt. Die haben alle prophezeit, die haben alle Fürbitte gemacht. Et on avait un bon groupe, ils prophétisaient tous, on avait vraiment un bon groupe. Haben tolle Anbetung gehabt. On avait une super louange. Wir waren ungefähr so 25 On était à Jugendliche. peu près 25 jeunes. Und dann kam ein junges Mädchen, Et il y a une jeune fille qui est venue, die kam ab und zu in die Gemeinde. qui venait de temps en temps à l'église.
Und die ist dann gekommen. Et elle est venue. Es war schon ein bisschen ein seltsames Mädchen. C'était une fille un peu bizarre. Und die hat dann ihren Bruder und 2 Freunde mitgebracht. Et elle avait amené son frère et 2 amis. Total ungläubig. Complètement incroyant. Und so nicht die intellektuellste. C'est pas la fille qui était la plus intellectuelle. Die, wie sie mitgebracht hat, noch weniger. Ceux qu'elle avait ramenés, encore moins. Und die wollte von Gott und von Kirche gar nichts wissen. Et eux voulaient rien savoir de Dieu ou de l'Église. Die hat ihnen nur gesagt, es gibt geile Abend, kommt mit. Elle avait juste dit, ça va être une super soirée, venez simplement avec. Die kamen, Et ils sont venus. da haben wir große Kreis gesessen. Donc on était assis dans un grand cercle. Ein Jugendlicher hat die Gitarre genommen Un jeune avait pris la guitare und wir haben Anbetung gemacht. et on a fait la louange. Natürlich, unsere Jugendliche waren voll in der Anbetung, Bien sûr, nos jeunes étaient devant, en train de faire la louange. aber die 3 Mitbesucher, Mais nos 3 visiteurs, là, was sind da, ils étaient assis là. angeguckt, Ils ont regardé, fing an langweilig zu werden. ils commençaient à être ennuyeux. Und da war einer da, Et il y en avait un qui était là. der hatte die ganze Zeit, Il faisait tout le temps ça. und es hat gestört. Et ça gênait. Unsere Jugendliche, Halleluja, Halleluja. Donc nos jeunes étaient en train de louer, Alléluia, et l'autre faisait... pff. Und ich probierte ihn gut, böse anzugucken. Et j'ai commencé à les regarder un peu méchamment. Hat ihn nicht gestört. Ça ne le gênait pas. Il continuait toujours. Und ich wurde genervt. J'étais un peu énervée. Wie kann ich jetzt die rausschicken wieder? Comment est-ce que je peux les renvoyer, ceux-là, de nouveau? Und der Herr sprach zu mir, Et le Seigneur me parle. wie solle denn die anbeten, die mich nicht kennen? Comment est-ce que tu dois m'adorer? Ils ne me connaissent même pas. Okay, ich weiß nicht, was will ich jetzt, Gott? Et je dis, ok Dieu, qu'est-ce que tu veux maintenant? Frag sie, Demande-les. ob sie mich kennen will lernen. Et demande si eux veulent me connaître. Gut, dann habe ich dem Gitarrist gesagt, hör auf. Alors je dis au guitariste, arrête maintenant. Ich gucke diese 3 an Je regardais ces 3 jeunes. und sag, kennt ihr Gott? Est-ce que vous connaissez Dieu? Nee. Non. Wollt ihr ihn kennen? Est-ce que vous voulez le connaître? Ja, probieren. Oui, on va essayer. Ich sag, mit Gottes Kraft. Avec la puissance de Dieu. Sagt, ja, ja. Oui, oui, oui. Ich sagte, Herr, Et je disais, Seigneur, geh hin, zeig's ihm. et va là-bas et montre-leur. Ich gehe zu diesem Junge, wie macht. Et je faisais chez ce jeune qui faisait... Willst du diese Gott der Kraft kennenlernen? Est-ce que tu veux apprendre la puissance de Dieu, tu la connaître? Ja, ja. Oui, oui, oui. Die haben deine Kollegen. J'ai mis la main. Kraft Gottes, komm. Puissance de Dieu, viens. Komm. Viens. Und plötzlich fing dann. Tout d'un coup, il a commencé à secouer, Und es à hat. trembler. Geil, geil, Ouais, c'est geil! génial, c'est génial. Er war nicht religiös. C'était pas religieux. 5 Minuten hat er sich so Comme geschüttelt. ça, 5 minutes, il tremblait comme ça. Und dann sagt der Herr, Et je dis, Seigneur, ihr sag ihm, maintenant dis-lui. er soll seine Hand auf das andere Mädchen, wie auch zuerst mal dabei ist, drauflegen. Et lui, maintenant, il doit mettre sa main sur la fille qui était avec lui, qui l'avait emmenée. Wie meinst du das so? Comment tu veux toi, juste comme ça? Sag ich ja. Je dis oui, oui. Macht er die Hand so drauf. Il met la main comme ça dessus. Und ich sage, jetzt sag du deinem Gott, das soll die Kraft, du gibst jetzt die Kraft weiter. Et maintenant, dis à ton Dieu, tu transmets la puissance à la fille. Ah ja, Ah, il dit, ah oui. Gott, gib ihr die Kraft. Dieu donne la puissance. Und plötzlich fängt es beim Mädchen an. Et tout d'un coup, chez la fille, ça commence. Der dritte auch so. Le troisième aussi comme ça. Und sagt er, wollt ihr diesen Gott kennenlernen? Et je disais, vous voulez apprendre à connaître ce Dieu? Wollt ihr diesen Gott haben? Est-ce que vous voulez avoir ce Dieu? Er möchte heute Abend in euer Herz Il reingehen. veut ce soir rentrer dans votre cœur. Und alle 3 haben sich bekehrt. Tous les 3 se sont convertis. Weißt du, das ist Gott. Et ça, c'est Dieu. Wenn der Himmel aufgeht, Quand le ciel s'ouvre, wenn der Himmel aufgeht. quand le ciel s'ouvre, Was denkst du, ist er offen heute Abend schon? est-ce que tu penses, est-ce qu'il est ouvert? Soll er noch mehr aufgehen? Est-ce qu'il doit encore s'ouvrir? Komm, wir stimmen alle auf. Venez, on se lève tous. Hast du die Sehnsucht, Est-ce que toi, tu as le désir Himmel aufzumachen? d'ouvrir le ciel? Hast
Hast du die Sehnsucht, Himmel aufzumachen? Est-ce que tu as le désir d'ouvrir le ciel? Ist etwas in dir drin? Est-ce qu'il y a quelque chose en toi? Herr, ich möchte nicht leben unter einer Decke. Seigneur, j'aimerais pas vivre comme ça sous une chape. Ich möchte nicht leben unter dieser Glocke. J'aimerais pas vivre sous une cloche. Ich möchte den Himmel Je aufreißen veux können. déchirer le ciel Durch dein Wort. avec ta parole, Durch dein Wort. ou par ta parole. Ich möchte es haben. Je veux avoir cela. Streck mal deine Hände zu Gott. Élève voir tes mains vers Dieu. Es ist etwas, was Gott lieb hat. Il y a quelque chose ça c'est quelque chose que Dieu aime. Wenn du deine Hände zu Gott hebst, Quand tu élèves tes mains vers Dieu, wie ein kleines Kind. comme un petit enfant, Ich möchte ein Gebet sprechen jetzt. j'aimerais prier maintenant une prière. Vater im Himmel. Père dans le ciel, Vater im Himmel. Vater im Himmel. Vater im Himmel. Öffne diesen Himmel. Ich will es erleben. In die Gegenwart Gottes zu kommen. So im Himmel, so auf Erde. Alles, was im Himmel ist, will ich auf Erde sehen. Es soll auf die Erde kommen. Komm au ciel sur la terre. Es soll geschehen. Oh, strecke deine Hände. élève tes mains maintenant Es soll kommen. pour qu'il vienne. Es soll kommen. Il doit venir. Es soll über dein Leben kommen. Il doit venir sur ta vie. Die Salbung soll jetzt über dich kommen. L'onction doit venir maintenant sur toi. Dass du den Himmel lernst, den Himmel Que aufzureißen. toi, tu apprennes à déchirer le ciel. Es soll kommen. Ça doit venir. Jede Müdigkeit zerbricht in Jesu Namen. Toute fatigue est brisée au nom de Jésus. Jede Müdigkeit zerbricht in Jesu Namen. Toute fatigue est brisée au nom de Jésus. Keine dämonische Macht Aucune puissance démoniaque wird es jetzt verhindern. va maintenant l'empêcher. Geist des Todes, Esprit de mort, raus. tu sors, Du gehst weg. tu t'en vas. Religiöser Geist, Esprit religieux, geh weg. tu t'en vas. Jetzt, Maintenant, jetzt. maintenant. Und die Engel Gottes kommen. Et les anges de Dieu viennent. Und wie bei Jakob, und wie bei Et Jakob, comme chez Jacob, kommt diese Leiter jetzt runter. il y a cette échelle qui descend Und Engel kommen runter. et les anges descendent. Sie kommen runter. Ils descendent, Sie kommen ils descendent in diesen Raum. dans cette salle. Sie stellen sich gerade um den Raum, Ils se mettent autour de cette salle, dass nichts mehr anders rein kann kommen. que plus rien d'autre ne puisse entrer. Und jetzt kommen Engel Et maintenant, des anges viennent. und die haben so eine kleine Flasche Öl Ils ont comme ça une petite bouteille d'huile und sie möchten über Menschen Öl ausgießen. et ils voudraient déverser de l'huile sur les personnes. Gerade jetzt. Maintenant, Öl wie der Himmel aufreißt. une huile qui déchire le ciel. Das kommt gerade. Ça vient maintenant. Das Öl kommt über dich. Cette huile vient sur toi Wenn maintenant. du betest, Quand tu pries, geht der Himmel auf. le ciel s'ouvre. Wenn du für Kranke betest, Quand tu pries pour des malades, geht der Himmel auf. le ciel s'ouvre. Es sind Leute hier, Il y a des personnes qui sont là. du spürst es gerade. Tu le sens maintenant. Es kommt der Öl über dich. Il y a de l'huile qui vient sur toi. Es kommt der Öl. De l'huile. Es kommt ein Öl. Il y a une huile maintenant. Danke Öl für Generationen. Une huile pour les générations. Eine Generation, die prophetisch wird sein. Une génération qui va être prophétique. Du wirst eine Generation sehen, die prophetisch wird sein. Tu vas voir une génération qui va être prophétique. Und du wirst sehen, wie dieser Mantel des Elias kommen wird. Tu vas voir comme ce manteau d'Élie va venir. Für Generationen, wie du sehen wirst. Des générations que tu vas voir. Und Gott wird dich in der Generation drin dich gebrauchen. Et Dieu va t'utiliser dans cette génération. Und du wirst lernen, den Himmel Et aufzumachen. tu vas apprendre à ouvrir le ciel. Empfange gerade.
Reçois maintenant. Ich sehe gerade Engel wie so Öl ausgießen über einige Menschen. Je vois que les anges maintenant déversent cette huile sur certaines personnes. Empfange. Reçois. Du bist kein außergewöhnlicher Mensch. Tu n'es pas une personne extraordinaire. Du bist nur ein Schuschu Gottes. Tu n'es que un chouchou de Dieu. Es kommt über dich. Ça vient sur toi. Empfange gerade. Reçois maintenant. Es kommt. Ça vient. Es kommt jetzt. Ça vient maintenant. Es sind einige Leute hier, Il y a certaines personnes qui sont là. die waren so müde. Ils étaient si fatigués. Es war eine geistliche Müdigkeit. C'était une fatigue spirituelle. Und dämonische Mächte haben diese Geistermüdigkeit über dich gegossen, Et des puissances démoniaques ont versé cette fatigue sur toi weil sie wussten, was heute Abend geschehen parce qu'ils wird. savaient ce qui allait arriver ce soir. Sie wollte nicht, dass es geschieht. Ils ne voulaient pas que ça arrive ce soir. Sie wollte auch nicht, dass du kommst heute Abend. Ils ne voulaient pas non plus que tu viennes ce soir. Aber jetzt Mais maintenant, bist du da. elle est là. Du bist da. Tu es là. Und das Öl kommt über dich Et cette huile vient sur toi. und die Müdigkeit. Et la fatigue, Und dieser Geist der Müdigkeit et cet esprit de fatigue geht weg von dir. te quitte. Und die Herrlichkeit Gottes Et la kommt. gloire de Dieu vient. Und du wirst den Himmel aufmachen. Et tu vas ouvrir le ciel. Du wirst ihn aufmachen. Tu vas ouvrir le ciel. Danke, Herr, dass jetzt Merci que maintenant, Wunder im Raum anfangen, sich zu bewegen. que des miracles se passent maintenant dans la salle. Dass Heilung geschieht. Que la guérison se fasse dans la salle. Dass Heilung geschieht. Que la guérison se fasse dans la salle. Wow. Es ist so, wie Gott dir etwas reinlegen möchte. Wie so das Baby der Erweckung. Du wirst Erweckung träumen. Du wirst Erweckung prophezeien. Und manchmal, wenn du von dieser Erweckung wie geträumt hast, erzählst und prophezeist und betest, wird der Himmel aufgehen. Der Himmel wird aufgehen, wenn du von der Erweckung erzählst, wenn du predigst, wird der Himmel aufgehen. Und diese Salbung der Erweckung wird kommen. Es ist hier. Danke, Herr, dass Müdigkeit weggeht. Merci Seigneur que la fatigue s'en va maintenant. Dass die Müdigkeit wie öfters in der Schweiz ist, Que cette fatigue qui est souvent sur la Suisse, dass es weggeht. que ça s'en va, que ça les quitte. Danke, Herr, Merci Seigneur dass du heute Abend que ce soir, Menschen dieses Öl der Salbung bekommen, que les gens reçoivent cette huile, cette onction d'huile um den Himmel aufzureißen. pour déchirer le ciel. Oh, atme es mal tief ein. Oh, inspire profondément. Es ist hier. C'est là, Es ist hier. c'est là. Ich weiß nicht, da vorne sind Menschen, Je ne sais pas pourquoi, mais devant, il y a des personnes hier, ici wo Gott eure Füße berührt. où Dieu touche vos pieds. Ich sehe Engel, wie gerade dieses Öl auf deine Füße hinmachen. C'est cet ange qui pose maintenant cette huile sur tes pieds. Und der Herr sagt, Et Dieu dit, du wirst an Orte gehen, wo Gott dich ruft. tu vas aller à des endroits où Dieu t'appelle Und du wirst beten. et tu vas prier. Und der Himmel geht dann auf diese Orte. Et le ciel va s'ouvrir dans ces endroits, Auf Orte, die trocken sind. à des endroits arides, Vielleicht dämonisch belastet sind. peut-être chargés démoniaquement. Deine Füße werden hingehen Et tes pieds vont aller là-bas und du wirst den Himmel et aufreißen. tu vas déchirer le ciel. Gott wird deine Füße stark benutzen, sagt der Herr. Dieu va utiliser tes pieds puissamment. Es wird kommen. Ça va venir, Es wird kommen. ça va venir. Deine Füße. Tes pieds Und die Salbung sein, va être dans les pieds um den Himmel aufzureißen. pour Oh, déchirer le ciel. es kommt jetzt. Ça vient maintenant. Und der Geist des Todes, Et l'esprit de mort, ist jemand da, der ist so Unterleibsschmerzen il y a quelqu'un qui est là, tu as des douleurs de bas-ventre très fortes. und diese Sehnsucht zum Sterben Et cette envie de mourir ist so stark in dir drin. est très puissante en toi. Und Gedanken des Selbstmords waren schon da. Et il y a déjà des pensées de suicide en toi. Und Gott sagt zu dir, Et Dieu te dit, der Geist des Todes l'esprit de mort ist gebunden. est lié.
Und ich habe dich gerufen, Et je t'ai appelé ins Übernatürliche zu gehen, à aller dans le surnaturel, Himmel aufzureißen, à déchirer le ciel, nicht unter der Glocke, christliche Glocke zu leben. à pas vivre sous cette cloche chrétienne. Und wenn du das machst, Et si tu fais cela, wird der Geist des Todes, l'esprit de mort wird nicht mehr agieren können. ne pourra plus agir dans ta vie. Und du wirst Leben anderer Menschen geben. Et tu vas transmettre la vie à d'autres personnes. Jetzt kommt es. Ça vient maintenant. Tod, du wirst jetzt gehen. Mort, tu t'en vas maintenant. Tod, du wirst gehen. Mort, tu t'en vas. Du wirst gehen. Tu vas aller. Und das Leben Gottes wird kommen. La vie de Dieu va Und das venir. Leben Gottes La wird vie de kommen. Dieu va Und venir. es wird kommen. Et elle va venir. Und der Tod wird weggehen. Et la mort s'en va. Er wird weggehen. Elle va s'en aller. Tod, La mort, weil der Himmel offen ist, quand le ciel est ouvert, wirst du verlieren. tu vas perdre. Du wirst verlieren. Tu vas perdre. Du wirst weggehen. Tu vas t'en aller. Und wenn der Himmel zu ist, Et quand le ciel est fermé, hast du Freiraum. tu peux faire ce que tu veux. Und du hast zu viel Freiraum gehabt. Et tu as eu trop de Und ich liberté. prophezeie, Et je prophétise, Geist des Todes, esprit de mort, du wirst eine Niederlage in der Schweiz bekommen. tu vas avoir des échecs en Suisse. Weil Menschen werden aufstehen Les gens vont se lever und die Himmel aufreißen. pour déchirer le ciel. Aufreißen, Jesu Namen. Déchirer le ciel. Und es kommt jetzt. Et ça va venir maintenant. Es geht weg. Ça s'en va. Und du, wie ganz nah am Herzinfarkt Et bist, toi qui es tout près de l'infarctus, Gott sagt Stopp Dieu dit stop in deinem Herzinfarkt. à ton infarctus. Stopp. Stop. Mach dein Leben in Ordnung. Mets ta vie en ordre. Geh vom Stress raus. Sors du stress Und ich werde mit dir reden, sagt der Herr. et je vais être avec toi. Und ich werde mit dir reden, sagt der Et Herr. je vais parler avec toi, dit le Seigneur. Gerade jetzt kommt. Ça vient maintenant. Es kommt. Ça vient. Wow. Danke, Herr, dass der Himmel offen ist. Merci Seigneur que le ciel est ouvert maintenant. Dass Engel im Moment Freiraum haben. Que les anges ont toute liberté maintenant. Dass die Salbung der Heilung kommt. Que l'onction de guérison vienne. Vater, ich möchte, Père, j'aimerais dass du ganz besonders heute Abend für die Beter, que ce soir, pour ceux qui intercèdent, qui prient, dass eine Salbung der Heilung ganz stark auf sie kommt. que sur eux vienne une forte onction de guérison ce soir. Dass heute Abend es fließen wird. Que ça va couler ce soir. Dass es fließen wird. Que ça va couler ce soir. Berühre ihre Hände. Touche leurs mains. Berühre ihre Hände. Touche leurs mains. Sie sollen sehen heute Abend, Ils doivent voir ce soir wie Krankheit weggeht, comme la maladie s'en va, wie Flüche zerbrochen werden, comme les malédictions sont wie brisées, Depressionen weggehen, comme les dépressions s'en vont, weil der Himmel offen ist heute parce que Abend. le ciel est ouvert ce soir, Weil es offen ist heute Abend. parce qu'il est ouvert ce soir. Jetzt. Maintenant, Wow, atme es ein. inspire. Wow, es ist hier. Der Heilige Geist ist so gut. Le Saint-Esprit est si bon, Ist so gut. il est si bon, So gut. il est si bon. Die Gott ist du heute Abend da bist Écoute, si tu es là ce soir und du kannst nicht in deinem Herzen sagen, ich bin ein Kind Gottes. et que tu sais que dans ton cœur, tu ne peux pas dire que tu es un enfant de Dieu Und du hast noch nie gesagt, et tu n'as jamais dit ich bin ein Kind Gottes. « Je suis un enfant de Dieu »,
weil du noch nie dein Leben Gott gegeben hast, parce que tu n'as jamais donné ta vie à Dieu, dann komm schnell nach vorne. alors viens vite devant, Komm nach vorne, viens devant um Kind Gottes zu werden. pour devenir un enfant de Dieu. Du musst dich nicht schämen. Tu n'as pas besoin d'avoir honte. Du musst nur die Sehnsucht haben. Il faut juste que tu aies le désir. Ich will ein Kind Gottes sein. Je veux devenir un enfant de Dieu. Ich will so ein Lieblingskind Gottes sein. Je veux comme ça être un chouchou de Dieu. Komm schnell, sonst mache ich Viens weiter. vite, sinon je continue. Dann knie dich auf ein. Agenouille-toi. Komm nach vorne. Viens devant, agenouille-toi. Es ist ein Mann da. Il y a un homme qui est là. Du kämpfst mit deinem Stolz. Maintenant, tu batailles avec ton orgueil. Hör auf, mit deinem Stolz zu kämpfen. Arrête de te battre avec ton orgueil. Du wirst immer vor einer Mauer stehen, dein ganzes Leben. Tu vas être devant un mur toute ta vie. Jetzt wird das Stolz weggehen von deinem Leben. Maintenant, l'orgueil va partir de ta vie. Und der Himmel wird aufgehen. Et le ciel va s'ouvrir. Und der Himmel wird aufgehen. Et le ciel va s'ouvrir. Er wird aufgehen. Il va s'ouvrir. Ich möchte, dass einige von unseren Fürbitten zu dieser Person gehen. Und jetzt J'aimerais que schon. des intercesseurs aillent chez les personnes. Segne sie einfach. Bénissez-les. Dass der Heilige Geist über sie kommt. Que le Saint-Esprit vienne sur eux. Dass sie Befreiung bekommen. Qu'ils aient la Dass délivrance. Befreiung kommen. Qu'ils aient la délivrance. Dass dieser Hass und Tod weggeht. Que cette haine et cette mort s'en aillent. Qu'elle s'en aille. Dass es weggeht Que ça jetzt. s'en aille. Jede dämonische Macht soll Toute zerbrochen puissance sein. démoniaque s'en va. Soll weggehen. Doit s'en aller. Soll weggehen. Doit s'en aller. Gerade jetzt. Maintenant. Danke, Herr, dass du heute Abend Merci Seigneur que ce soir, Menschen rufst, Kinder zu werden. que tu appelles des personnes à devenir des enfants. Kinder Gottes. Des enfants de Dieu. Lass uns es nochmal singen. Gott, du bist so gut. Chantons. Ja, da ist Freude, unersprechliche Freude in Jesus Christus, geborgen zu sein. Ja, da ist Freude, unersprechliche
Okay, ihr dürft noch einen Moment Platz Vous nehmen. pouvez vous rasseoir un moment. Wow. Gott ist gut. Dieu Amen. est bon. Wenn der Himmel offen ist, Et quand le ciel est ouvert, ist der Gottesdienst nicht langweilig. Stimmt le das? culte n'est pas ennuyeux. C'est juste ça. Und ich kann das sagen, ich habe erlebt, Et moi, je peux vous dire, j'ai vécu dass Muslimen reingekommen sind. que les musulmans sont entrés Und die haben gesagt, der Himmel ist offen. et ils ont dit le ciel est ouvert. Und ich habe gesehen, wie Leute reingekommen sind von New Age. Et j'ai vu que des gens sont entrés du New Age Und die haben gesagt, das Licht war da. et ils ont dit la lumière était là. Und die Schwingungen waren so stark. Et les ondes étaient tellement fortes. Wow. Ich habe Atheisten gesehen. J'ai vu des athées Ich gesagt, ich fange an, Gott zu glauben, wenn ich die Atmosphäre spüre. et ils disent je commence à croire quand je sens l'atmosphère. Wir brauchen in der Schweiz offenen Himmel. On a besoin en Suisse d'un ciel ouvert, Nicht allein im Gottesdienst, pas des cultes ennuyeux, nicht allein im Gottesdienst, mais pas un culte, nicht allein im Gottesdienst, pas seulement dans le culte, sondern auch zu Hause. mais aussi à la maison, Gebetskreis, dans notre groupe de prière, auf dem Arbeitsplatz. là où on travaille, Wenn du jemand Zeugnis gibst, quand tu donnes ton témoignage. lerne den Himmel aufreißen. Apprends à déchirer le ciel. Amen. Amen. Ich möchte heute Abend euch noch eine Chance geben, Ce soir, j'aimerais encore vous donner une chance ein Opfer zu heben. de donner une offrande. Weißt du, manchmal kann auch ein Opfer geben, den Himmel aufmachen. Tu sais, parfois, une offrande peut aussi ouvrir le ciel. Gott sieht dein Herz an. Dieu voit ton cœur. Gib ein Opfer als Schuschu Donne une offrande en tant que chouchou. und du wirst einen Segen vom Schuschu bekommen. Et tu reçois une bénédiction de chouchou. Okay, lass Okay. uns ein Lied singen On va chanter un chant und dann lass die Körper et on vorbeigehen. va laisser passer les paniers. Und dann werden die Gebetsteam da vorne stehen. Après, il y aura les groupes de prière devant. Und wenn jemand Heilung braucht Et si quelqu'un a besoin de guérison oder Befreiung ou de délivrance oder Gebet, ou de prière, denk dran, der Himmel ist offen. pensez, le ciel est ouvert. Und lasst eine Atmosphäre der Heiligkeit im Raum drinnen. Et laissez cette atmosphère de gloire dans la salle ce soir. Macht es nicht kaputt. Ne la cassez pas. Bleibt in der Gegenwart Gottes. Restez dans la présence de Dieu.